D'lescht Geeks Life has. Da misst mer elo gläich on sinn. Da gesi mer jo elo direkt. Jo, wird gestartet. Gi mer dat och mol uschmäissen hei. Also an 30 Sekonne steet do un, dass en hei géif lassgoen. Ihr seid live. Jo, mir si live, also du kanns deng Introductions maache wéi ëmmer. Jo, an dann e wonnerschéine gudde Bonjour gewënscht. Hei si mer dann rëm bei engem Livestream no enger klenger Paus wou mer haten. An ech sinn den Daniel, wéi ëmmer d'Raku dobäi an ech mengen deen der elo grad kuckt weess dann wien da mat dobäi ass. Eent vun deene gréissten oder wann ech net wahrscheinlech dat gréissten Lëtzebuerger Cosplay Modell wou mer hunn hei am Land, wou och scho bësse renomméiert ass par rapport wat d'Titelen ugeet an och wat bësse méi Léift an säin Handwierk drastécht duerch d'Schwätze mat em. Wëlls du dech selwer virstellen? Jo, bon, ech sinn d'Oni Cosplay an ech maache fir mäi Liewe gären Kostümer. Also jo, moien alleguerten. Jo. Jo, moie Racco, geet et? Bass och erëm dobäi? Jo, ech sinn och erëm dobäi. An jo, also ech giff soen, mär fänken och direkt un mat engem klengen Disclaimer mengersäits, an zwar op Englesch, If you have any questions in English, if you come from Oni Cosplay's site, she sometimes has English followers, you can still write the question in the chat and we will answer the question in English. But the stream will be held in Luxembourgish. So, genau, ech hunn all, ech hunn en plus schon alles verstanen, wat, wat, wat do geschwat ginn ass tatsächlech. Ja. Ja, wéi gesot, ähm, d'Kelly meng ech ass awer och schonn e bësse bekannt awer an der wierklech an der Zeen hei am Land selwer. Och ähm, international bass de bekannt. Ech mengen, wa mer elo géife soen, ëff, ja, du bass just regional hei am, an der, an der grousser Regioun bekannt, dat stëmmt jo schonn net méi. Oder leien, leie mer do elo alleguer falsch? Oh, hm, na, keng Ahnung, also ass gutt Fro. Ja, nee, well äh, do gesäit een ee vun den Bilder aktuell, wou s du tatsächlech dann als Barbarin op der Bühn rondrëm leefs an dat ass, ähm, sot war et op der Gamescom oder op der BlizzCon gewiescht? Dat war op der äh, Gamescom lo, also letzt Joer. Dat ass op der, dat ass op der Gamescom lescht Joer gewiescht. Ja, Barbarin war Gamescom letzt Joer. Ja, méi, bah, ja, okay, ja, ja, Déngen, wat war da, dat war jo d'Saria gewiescht, gell? Genau. Ech hu mer den Numm verhale souguer, ouni opzeschreiwen, gesäis de. Wow! Hm, nee, mee awer, Wéi kanns de der virstellen Bam, dass de deen Erfolg eebe sou hues am Cosplay a generell elo hei am Land? Wa mer elo éierlech sinn, Lëtzebuerg ass jo net grad bekannt eeben, fir dass se wierklech grouss a vill Cosplayern hunn. Et ginn der natierlech, awer dass du wierklech aus der Mass do rausstéchs an zumools och an Däitschland, déi hunn och verschidde grousser an du bass tatsächlech eent, wat dann op eng däitsch Veranstaltung geet, op eng Gamescom an du gewënns se zweemol hannerteneen. Wéi, wéi denks de, dass dat zustane komm ass? Dat kann ech mir selwer och net wierklech erklären. Also ech maache meng Cosplayer mat vill Léift, ech hunn eng Léift zur Detail an wahrscheinlech bréngt mech mäi Perfektionismus och iergendswann ëm oder wäit, dat weess ech net. An keng Ahnung, dat ass op eemol vun engem Punkt op deen aneren einfach huet dat Iwwerhand geholl. Dat war schonn e bëssen extrem, wou dann sou vill Leit op eemol komm sinn, sou, Oh mäi Gott, du bass deen an deen, kann ech eng Foto mat dir man? Da war sou, Okay, wat, wat, what? Also, dat ass op jidde Fall ganz séier gaange bei mir an ech hu keng Ahnung, wat do elo gelaf ass. Op jidde Fall, wow! An du, du gesäis säi Perfektionismus eigentlech dann als Hindernis oder wou dech kéint iergendwéi stoppen? Ech ginn, ech ginn zwar éischter aneschters an deem Fall, well wann s de säi Perfektionismus jo awer net gehat häss oder hues, gell, wat jo tatsächlech eng e Fakt ass, wou wéi gesot ech mat mat denger Mamm op der Anno jo geschwat hunn an hei an do, jo dat ass stonnelaang, du bist just dort déi Waff, dass alles multifunktionell funktionéiert tatsächlech. Dat beweist jo, dass de et jo gär mëss an da ass Perfektionismus eng ganz gutt Saach. Wann s du sees, jo mee ech maan et ebe just dann sou lala, da, ech mengen, da wäers och net op deem Punkt gewiescht, wou s de elo bass. Dat heescht, de Perfektionismus huet dech zu deem bruet, wou s de aktuell stees. Jo, dat ass wahrscheinlech och de Grond, wisou ech déi Saache gemat hunn. Dat wéi se elo sënn, ass wuel och wéinst mengem Perfektionismus. Den Déng ass halt just, du sëtz do stonnelaang a stonnelaang an deeglaang, wochelaang, mäi Gott, méintlaang heiansdo fir iergendeppes ze maachen an du kriss et einfach net hin an du denks der sou, wéi laang sëtzen ech lo un deem klenge Stéck, an et geet einfach net esou wéi s du et wëlls. Dat ass dann de Grond, dat ass dann dee Punkt wou ech soen, en hält mech e bëssen op, well ech brauch méi laang wéi ech am Fong wollt un iergendeppes schaffen. Mee jo, Mee mécht et da Spaass? Jo, et mécht Spaass, mee heiansdo ass et einfach nëmme van den Neck ze geheien. Nee, mee ech soen der éierlech, als, als Aussenstehender, wierklech eben just dat eben esou vum Hörensagen kennt, vläicht bësse méi ebe vu Geekslife hier, ech soen, du, ech soen der éierlech, du bass een vun deenen, wou ech mer denken esou, What the fuck? Am Ufank, ech mengen, dat ass jo och kee, kee grousst Geheimnis gewiescht, ech war jo relativ bësse skeptesch gewiescht par rapport, dat war op der LuxCon gewiescht, jo? Jo, d'LuxCon letzt Joer. Jo, do war jo déi, déi ominéis Zeen do gewiescht. Ech mengen, doriwwer muss mer net grouss diskutéieren, mir wëssen jo, dass, dass dat jo och do war. An ech hu mech och eppes Besseres beléiere gelooss, wat, wat jo och stëmmt. An ech weess net, wa mir eben dann net ebe geschwat hätten, eben dat Ganzt dann erkläert krut huet, gell, hätt ech och dann ni gesinn, dass, dass de eben esou, esou vill Detail dann drastécht, dass dat awer méi ass wéi einfach just eppes zesummenzepechen oder ze léiden oder wéi och ëmmer. Jo, well verschidde Saachen, déi ee mécht, do muss ee sech heiansdo wierklech selwer, also als Cosplayer oder iwwerhaapt als allgemengen Prop-Bauer, muss een halt heiansdo kucken, datt een halt dat hikritt, wéi een et halt hikréie wëll. Zum Beispill hunn ech missen Systemer erfannen, einfach fir ze kucken, passt dat, geet dat, kann ech dat esou u mech drun maachen oder geet dat net. Wat ass esou den Deel, den, den, den Detail oder den Deel, wou s de sees, do hues de stonnelaang drop verbruet, fir dat mini-klengt, wat vläit d'Leit och net onbedingt direkt opfällt, also sou klengen Detail wous de wierklech stonnelaang drun hungs? Un der Barbarin, de Réck wahrscheinlech. Den Réck, also ech hunn un der Barbarin wierklech gekuckt, datt vun alle Säiten, datt do alles passt a sëtzt an esou ass wéi et soll sënn. Ech hunn nach extra Waffen hannen um Réck, ech hunn souguer déi déi rout déi rout Potion Bottles hannen um mengem op mengem Allerwäertesten hänken. Jo, mee dat si jo elo Saachen, déi wierklech nach gesäit, wann een eng Kéier besser drop kuckt. Mee wierklech elo esou en Mini-Detail, wierklech, wou d'Leit elo vläit guer net esou gesinn, wou s du da vläit mat engem Zahnstocher drun hungs oder wat weess ech, fir esou eppes wierklech Mini-Klenges ze maachen, wat de Cosplay zwar schlussendlech méi Dimensioun gëtt, wou een awer seet esou, also wou een elo wierklech praktesch net gesäit, wann ee lo net ganz no kucke geet. Sou eppes an där Aart, hues de sou eppes? Un der Barbarin, wahrscheinlech um dem grousse Schwäert, de Grëff, dat si lauter kleng eenzel Doudekäpp. Okay. Déi am Grëff sinn. Wann en dru no no ru geet, da gesäit een, datt et Doudekäpp sinn. Beim Saria Beim Saria sinn, ass et wahrscheinlech de Mechanismus vum Schong oder och déi eenzel Mechanismen an der Waff selwer, wou ech dann wierklech hallef verzweifelt sinn u verschiddene Saachen. Einfach nëmme well een do berechne, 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 berechne muss an um Enn stëmmt et dach net an du muss et erëm berechnen. Do hunn ech zum Beispill de Kär vum Saria sengem, vu senger Waff, do hunn ech missen dausendmol berechnen, bis dat gesëtzt, gesiess huet, well dann huet een d'Stécker ausgeschnidden an da kuckt een, Merde, du hues vergeess, datt de Worbla och nach eng Déckt huet. Oder de Cosplay-Flex oder iergendeen Thermoplast. An et ass einfach nëmme sou. Ja. Dat ass och e gutt Stéchwuert gewiescht, Worbla. Dat Déng, dat wandelt sech jo ëmmer. Dat heescht dann hues de Worbla, du hues Thermoplast hues de an och wat ass dat eent do mat deenen, wou se wéi Puzzelen do zesummesetzen, wou mer och nach virdru geschwat haten. Du hues da sou vill Méiglechkeeten, sou vill Villsäitegkeeten eppes ze maachen. Ass et wierklech tatsächlech vum Material ënnerscheedlech, wéi et sech verschaffe léisst, oder léisst sech alles plus ou moins d'selwecht verschaffen? Gutt, den, also Thermoplaste ginn et halt elo vill verschiddener mëttlerweil. Do hues de zwee oder dräi grouss Firme mëttlerweil, déi Thermoplasten hierstellen. Dat eent ass Cosplay-Schmiede, vun deenen de Cosplay-Flex kënnt. Dann huet een de Cast for Art, wou deem déi ganz Worbla-Geschichte kommen. Do ass de schwaarze Worbla, den normale Worbla an mëttlerweil hu se nach e ganze Koup aner Saachen. An da gëtt et nach eng, do déi kennen ech nach net esou gutt, déi hunn och iergend en Thermoplast elo letztens erausbruecht. Ech weess awer elo ni wéi deen heescht. Op jidde Fall, et ginn halt mëttlerweil scho méi Materialien, wat d'Thermoplasten ugeet. EVA-Schaum, dat ass halt, dat sinn halt e bëssen wéi déi Puzzleplatte, Placken, déi een hat als klengt Kand um Buedem, just villäicht ouni Zifferen. Gëtt et haut och mëttlerweil fir ënnert verschidde Sportgeräter, fir de Buedem ze schützen. Gëtt awer och mëttlerweil ganz grouss Puzzleplacken, oder villméi einfach nëmme grouss Placken, ouni datt se elo erëm Puzzelen sënn. wat am Fong just nach de Schaum selwer ass, an décken oder dënne Placke gëtt et haut och mëttlerweil ze kafen, fir halt, dat ass halt méi esou e Schaum halt, eng Art Schaumplack, dat däiwels eppes, fir dann déi bannescht Stécker halt huet, fir dat driwwer ze man oder do. Jo, dat ass halt, et huet ee mëttlerweil esou vill verschidde Saachen an Materialien, an dovun ofgesinn, als Cosplayer mëssbraucht een alles, wat ee fënnt, fir iergendeppes ze bauen. Do kann et och scho mol sënn, datt een an de Baumaart geet an sech einfach do iergendwellech Saachen keeft, sief et déi Dämmplatten fir ze isoléieren oder sief et de Bauschaum selwer fir iergendeppes opzefëllen an dat da rauszeschnëtzen. Also mëttlerweil mëssbraucht een alles fir e Kostüm ze maachen. Dat heescht, du bass net nëmme wierklech op eppes festgeluet, du gräifs querbeet duerch, wat der grad eben hëlleft, däin, ech nennen einfach mol, Problem ze léisen, wou s de eventuell un deem Kostüm dann hues. Jo, dat mécht och sou zimmlech all Cosplayer, deen ech kennen. An sief et och einfach nëmmen e Blummendëppen ze benotze fir déi risegrouss Show ze maachen. Wat? E Blummendëppe fir e rise. Ok, dat muss mer elo mol wann ech eng Kéier erklären an de Leit. Sou Porzeläinsdëppen oder een aus Plast? Nee, sou Plastik, sou Plastikdëppen tatsächlech. Hat eng ganz gutt Cosplay-Frëndin dat gemat. Dat huet tatsächlech déi risegrouss, sou grouss Plastiksdëppen, einfach sou dënn Plastiksdëppen, déi een halt elo mëttlerweil kritt, wou sou kleng Lächer nach ënnen dra sinn. Ech mengen, meeschtens ass dat souguer dat, wou wou d'Blumm dran ass, wann een et keeft. Déi halt als Basis benotzt, fir d'Schong ze maachen. Also mir mëssbrauchen alles. Okay. Vun Offlossréier bis, keng Ahnung, Dichtungsmaterial ass alles derbäi. Mee wéi ech oder respektiv vläicht aner Leit nach gesinn hunn, du bass net nëmme spezialiséiert op Saache sou wéi ebe méi haart Rüstunge wéi Worbla, Thermoplast an esou wéi heescht, du méchs och eben och stofte Rüstunge méchs oder stofte Cosplayen an deem Fall. Den e Mönch has de eng Kéier an der Luxcon ugehat, oder net? E Mönch? Ah, dat ass den op der alleréischter Luxcon, do hat ech mäin Fuussgeescht un, jo. Deen hat en Ech mengen op Kimono dëser un. Luxcon den Erdbändiger. Ah, den Erdbändiger, jo, deen, dat ass war halt nëmmen aus Stoff. Mee och do ass et, wéi eng Säit ee vum Stoff benotzt, ass irrelevant, Haaptsaach, dass déi richteg Faarf. Mee u sech sinn déi zwou Saachen d'selwecht schwéier ze maachen, oder sees de, jo ok, bitzen ass awer elo bei weitem bësse méi einfach oder geet bësse méi schnell, wéi wann ech einfach elo just eppes aus Thermoplast maachen, aus dem Schaumstoff oder wéi och ëmmer? Bon, obwuel bitzen relativ séier geet, hunn ech ëmmer nach léiwer mat den Thermoplasten ze schaffen, well ech do einfach méi Kontroll driwwer hunn. Ech mengen, Kloer, et kann en, wann en eppes falsch zesummegebitzt huet, kann en einfach higoen, ok, mécht erëm op an mécht nach eng Kéier zou oder mécht en anescht oder wat och ëmmer. Mee wann do awer d'Schnëttmuster net sëtzt, da sëtzt dat Schnëttmuster net. Wann en awer elo higeet an kuckt mat den Thermoplasten, gutt modeléieren muss ee kënnen, zumindest zu engem klengen Deel. Ech hunn elo Konscht studéiert, dat heescht ech kréint richteg gutt hin an ech mech richteg gutt dohannert sëtzen, bon, wat heescht dat richteg gutt? Ech maan et einfach. Ech modelléieren einfach léiwer, wéi wann ech elo iergendeppes bitze géif, well jo, fir mech ass dat einfach. Méi natierlech wéi lo mech hannert eng Bitzmaschinn ze sëtzen. Fir déi meescht ass et warscheinlech dat anert. Du hues gesot, du hues Konscht studéiert. Jo. Dat ass nämlech dann, meng ech, warscheinlech e ganz gudden, wéi soll ech soen, ganz gutt Thema, wou mer kënnen uknäppen un eppes, wou d'Leit eventuell gesinn haten, wa se e bëssen de Fernseh verfolgt hunn, de Rout-Wäiss-Gro natierlech. An do huet een och dann tatsächlech gesinn, wéi s du dann do dann e bëssen eeben erkläert hues an hei an do, wéi s de och dann op engem Ministère sutz an hues versicht do iergendeppes un d'Lafen ze kréien. Wat ass dat genau an wëlls de iwwert déi Idee e bësse méi genau schwätzen, respektiv de Problem wou s de has fir dat iwwerhaapt mol un d'Goen ze kréien, oder? Ma de Problem deen ech einfach hat, also ech wollt mech jo selbststänneg maachen, dat heescht ech wollt professionell Props maachen. Ech wollt och kucken eventuell esouguer an Film oder Theater domadder ze goen, fir do halt déi Props ze maachen. De Problem einfach hei am Land ass, datt dat wéi ech et maachen ass zimmlech spezifesch an et existéiert einfach net. An als fräischaffende Kënstler, wou en ëmmer mengt, jo ass jo einfach, kanns jo alles maachen, wat s de wëlls, tatsächlech kanns de dat net maachen, wat s de wëlls, well si mussen dech iergendswéi ënner iergendeng Spart rakréien. An den Déngen, deen elo halt ass, dat esou wéi si, wéi ech et hinnen erkläert hunn, ass ze spezifesch, fir datt dat iergendswéi iergendswou perfekt drapasst. Zum Beispill duerf ech zum Beispill, also ech duerf als Beispill elo, wann ech meng Props maachen, duerft ech theoretesch keng Stëfter, kee Lieder oder oder och déi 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 fake Pelzer, déi ech benotzen, net verschaffen, well dat ënnert de Brooch vun der Néiesch fält. Dat heescht zum Beispill kéint ech, wann ech elo d'Barbarin géif rëm produzéiere fir een aneren, deen dat wéilt hunn, kéint ech all sämtlech Liedersaachen, sämtlech Stëftsaachen, sämtlech falsch Pelzer, déi do drënner sinn, net benotzen, einfach nëmme well et ënnert per Gesetz duerft ech dat net. Mee dat ass jo awer da bëssen onflexibel dann vun de Ministerien. Wéi gesot, ech wëll hinnen net ze no trieden, mee awer dat gesäit aus, als ob se wierklech d'Leit net richteg wëllen ënnerstëtzen, als ob se net op si fir nei Ideeën, oder? Et kënnt e bësse eriwwer, als wären se e bëssen, wéi wa se net wierklech wëssen, wéi, wou se wat wéi himaache wëllen, wann ee wierklech mat engem spezifeschen Job kënnt. De Problem hei ass éischter deen, datt se warscheinlech, ech weess net, ob et ze vill Pabeierkrom ass oder wat och ëmmer, fir eng nei Spart opzemaachen. Mee hei am Land muss de leider Gottes als Lëtzebuerger en Stéck Pabeier hunn, wou drop steet, du hues dat geléiert, fir datt s de et maachen duerfs. Wann een elo kuckt, jo, dat ass Blödsinn. Also wann ech elo kucken, Ech weess net, ob et och hei esou ass, dat hu mer net onbedéngt ugeschwat. Ech mengen, dat ass éischter, wann ee wierklech e puer Joer an engem Job schafft, dann duerf een deen och nach maachen. Mee den Déngen ass, wann ech elo, well ech keng Néiesch geléiert hunn, misst ech theoretesch dann eng Léier maachen, fir dann bäi, wou ech dann bäi enger Néiesch sëtzen, fir dann, wat weess ech, déi nächst 3 Joer eng Tirett anzesetzen. Dann duerf ech et maachen, awer dat hëlleft mir kee Meter. Wann ech kucken, Ech hat mech nämlech och e bëssen ëmfrot an Däitschland. Den Déngen ass halt deen, datt s de do muss beweise kënnen, datt s de 3 Joer laang schonn an deem Beruff eppes gemat hues oder an deem Déngen eppes opweises hues, ob s du dat kanns oder net kanns. Dann kriss de normalerweis e Wësch an de Grapp gedréckt. Natierlech muss dann och ugemellt sinn dohannen a bliblablub, awer dat ass nu mol nach eppes, nach ganz aner Dat Saachen. heescht, Geet wann s elo. de do elo weis x Kostümer, déi s de gebitzt hues, an du weis hinnen déi, du kanns dat virweisen, datt s du dat gemeet hues. Ja, Dann oder kënnen och si zum einfach Beispill, soen, ähm, jo, du kanns ja, dat. och zum Beispill e Gewënn, wéi Mhm. elo dee vun der Gamescom, dee gëllt halt och quasi al eng als eng Zort Diplom, wou s de wou s de gewise kriss, hei Mhm. dat mécht et scho säit sou laang. Dat heescht eng Aart esou eng Aart Meeschterprüfung? Jein, bei hinnen ass éischter deen, du muss einfach nëmme beweise kënnen, datt s de et scho méi laang mëss an deem an deem Beruff quasi. Also ech mengen, du muss 3 Joer, also muss Also 3 datt s Joer de dat opweises hunn. erfolgräich kanns. Ja, quasi. Säit enger Zäit. Dat ass mol dat, Mee. wat ech lo sou matkritt hunn oder erkläert kritt hunn. Mee wann s de awer deng, ech weess net, deng Mapp hues mat de Gewënn an hei an do, wou s alles selwer gemaach hues, dat huet se dann net iwwerzeegt. Do hunn si gesot, jo, mee dat zielt dann net esou richteg. Dat. Den Déngen ass, wann s de der hei am Land eppes selwer bäibréngs, muss du fir d'éischt mol kucken, dass de och richteg e Wësch kriss, wou drop steet, du hues der et bäibruecht. Dat ass Ja. quasi dat, wat ee kéint soen. Dat ass e bësse Ja, Blödsinn, mee wéi awer dat wëlls ass de esou. da, wann s de, also wann s de elo ee bass, deen säi Liewe laang doheem als Hobby gebitzt huet a besser bitzt wéi all Néiesch, déi eng Ausbildung knapp hannert sech elo huet, da kanns de awer dann trotzdem net Genau, du soen, dierfs et du net. däerfs dat net maachen. Du kéints emol net soen, hei, jo, ech maachen d'Prüfung fir Néiecht, also ech maachen esou eng Prüfung oder esou eppes der Däiwels, sou wou ech weisen, Eng meng. richteg Prüfung, also ech mengen, et gëtt wuel eng Prüfung fir Néiecht ze léieren. Jo, mee wou s de einfach sees, du léiers Néiecht net, du sees einfach, du gees elo dohinner an du méchs da sou eng Aart, jo, am Fong Test, wou s de weis, dass de dat kanns. Ech weess net, also ech mengen et gëtt wuel esou eng Aart Test fir ze weisen, dass du kanns, mee dat ass éischter fir Retoucheuse, sou wéi ech dat elo verstanen hunn vum Ministère. Tatsächlech kann ech net esou gutt retouchéieren, mee meng Mamm huet den Test awer gemaach, einfach nëmmen well si sech dofir interesséiert huet an huet deen tatsächlech och gepackt. Mee bon. Déngen ass halt deen, datt hei am Land, dat ass einfach nëmmen Schlecht Blödsinn. gemaach. Dat, dat, deen Déngen ass wierklech schlecht gemaach. Also se soen ëmmer, jo mir wëllen gären, datt eis Jugend an d'Handwerk ge-, an d'Handwierk geet an du gees dohinner an du sees deenen, hei ech wëll dat an dat maachen, dat ass Mee kënne handwierklech se dat net Begabung. einfach an, jo firwat geet dat dann net einfach an d'Konscht, weess de, jo Konscht, Et schäiss drop ob s gëtt. de lo Lieder oder Stoff als deng Konscht beaarbechts. Du Tatsächlech verkeefs jo hunn si an. schlussendlech net wierklech eng, eng, eng Box, mee e Kostüm. Jo, wéi gesot, tatsächlech hunn si ënner dem Begrëff Konscht, déi ass esou breet gefächert, datt se do 100.000 verschidden Tirangen hunn, wou se dann onbedéngt een erandrécke mussen. An dat heescht an der Ech Konscht, weess wann s du vu sees, du ville wëlls Kos, Kënschtler ginn. ech, ech weess och vu ville Kënschtler, déi higoen an soen, hei, si sollen endlech ophale mat deem Blödsinn an einfach eng, eng Spart vum Artiste maachen, wou s de dann halt maache kanns, wou s de dat benotze kanns, wat s de brauchs, an dat ass et och schonn. Dat heescht, wann s du elo als Kënschtler ugemellt bass, molen, also soe mer elo, keng Anung, Ölgemälde molen, an du wëlls dann awer an dat nächst Joer wéilts de gären esou Meesselen, also esou Statuen maachen, dann geet dat net, da muss de dech ëmmellen. Beziehungsweise du däerfs dat dann net verkafen, dat wat s de dono Also gemeet du hues. duerfs scho, also du duerfs schon higoen an soen, hei ech maachen dat an dat an dat als Kënschtler, wann s de sees, jo ech kann mat deem schaffen, ech ka mat deem schaffen, ech ka mat deem schaffen. Du kanns tatsächlech higoen, wann s de dat tatsächlech och geléiert hues, wéi ech, ech war am Arts et Métiers, ech hunn et geléiert. Ech kann modelléieren mat verschiddene Materialien, ech kann och molen mat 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 verschiddenen Techniken. Dat ass net de Problem. Do soen se dann, jo dat kanns de da maachen, du bass dann Artist vun ech weess net wat an hei an do a pipapo, deen dat an dat an dat an dat mécht. Jo, Zum mee da mëss de Beispill. einfach, du bass dat, du bass e Kënschtler, deen dat an dat an dat mécht, mee du picks der déi Saache raus, wou s de brauchs fir de Cosplay. Jo, de Problem ass, datt wéi gesot den, dat wat den Haaptdéngen, deen halt och ganz oft benotzt gëtt am Cosplay, Stëfter an Lieder an och, ech weess net, verschiddener benotze richtege Pelz, ech maan et net, oder oder aner Saachen, déi einfach nëmmen ënnert déi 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 Grupp net méi vun de Kënschtler, mee einfach an de Schneider erafält. Zum Beispill fält den Déngen elo zum Beispill fir iergendswellech Masken ze maachen aus Silikon oder Latex, halt sou Applikatiounen, dat fält och net méi ënnert de Kënschtler, mee dat fält ënnert de Schminker. Hei a Lëtzebuerg nennen dat Schminker, dat ass herrlech, dat Wuert alleng ass herrlech. An wéi gesot, Déi Spart wou ech lo gesot kritt hunn, Dat wou heescht, dat wann s wat de lo ech domadder maachen. giffs schaffe wëllen, da misst de nach eng Kéier. Jo, dat och nach, jo. Schminker léieren. Jo, Schminker, dat Wuert ass mega. Dat heescht an an anere Wierder, wierklech zesummegefaasst, wann s wann een da lo soen, ok, ech wëll dat ebe maachen, ech wëll dat Cosplay, Kostümer als Haaptberuff maachen, dann muss du tatsächlech 6, 7 Beruffer léieren. Oder ausféieren oder geléiert hunn. Jo. Et kënnt e bëssen op dat raus, jo, mee ech weess net genau, wat si elo wëlles hunn oder wat se net wëlles hunn a wat wou een nach ka higoen a soen, hei ech maachen dat an dat an dat, duerf ech dat maachen? Oder ob ech fir d'éischt emol fir d'éischt emol weise muss mat enger nach méi enger grousser Mapp, déi ech da wahrscheinlech an zwee, dräi, véier Joer fäerdeg hunn, vu wegen, dat sinn all d'Kostümer, déi ech gemat hunn, dat sinn alleguerten d'Props, déi ech gemat hunn, duerf ech dat elo endlech maachen oder kréien ech ëmmer nach e Steen an de Wee geluecht? Kënnt op dat eraus, datt ee wahrscheinlech als Lëtzebuerger hi muss goen a froen an Däitschland, Kann ech dat maachen? Kuck mol, ech maachen dat. E Wësch do kréien, mat deem Wësch zréck a Lëtzebuerg kommen, well mir sinn jo an Europa, an dann soen, Hei, ech hunn de Wësch, ech duerf en an Däitschland maachen, dann duerf ech et elo och hei maachen, oder wéi geet dat? A wann s de elo eppes à la, soe mer zum Beispill, du giffs en Etsy-Store opmaachen? Do ass och erëm den Déngen, wann s de eppes opmëss fir ze verkafen hei am Land, heescht dat, du muss fir d'éischt mol Ja, mee Etsy e ass jo kleng elo Betrib, reng jo, wéi, online. jo, et ass reng online, mee soulaang s de eppes verdéngs mat deem Store, muss du kucke mat de Steieren, wéi vill s du verdéngs. Wann s de ab enger gewësser Zomm verdéngs, muss du e richteg, e richtegen Déng Betrib umellen. Wann s du an deem, also kleng Betriber, dat geet dann bis eng Zomm vun esou vill am Joer, dat muss ech nach eng Kéier nokucken, wéi vill dat ass, mee ech mengen, dat ass esou vill als kleng Betrib. An wann s de dann higees an déi Zomm iwwerschrëtts, dann muss de e Groussbetrib umellen an da sinn deng Steiere rëm vill méi grouss an vill méi anescht an bliblablub an wat weess ech wat. A wann s de elo fir den Ufank einfach giffs soen, ok, ech maachen en Etsy Store, ech verkafe meng Saachen einfach, Wann s de gesäis, dass et esou grouss ass, dass de Problemer mat de Steiere giffs maachen, giffs de dohinner goen a sees, hei, ech wëll dat doten als Betrib deklaréieren. Muss een tatsächlech esou maachen. Mee den Déngen hei ass och ëmmer nach deen, wann s de wierklech Saache verkeefs, déi s de selwer mëss, hues de erëm e Problem. Well da muss de ëmmer verschidde Saachen anenaner falen, vu wegen, jo, du benotz dat an dat, dat duerfs de net a pipapo. Dat ass. Dat ass déi kleng Mimimi-Gedéngens, wat s de hei am Land leider hues. Dat Déngen ass halt einfach, si probéieren dech an eng Spart eranzekréien, si probéieren dech iergendzwou an iergendeng vun hiren Tirang eranzekréien, a wann s de do net era passt, Ja, muss mee de wann s du passend elo gemaach kënns ginn. an du hues esou e Succès online, dass dann, da wäerten si, also ech weess net, wäerten si da wierklech ufänke mimimi, du hues do an, keng Ahnung, soe mer, du bass elo een, dee Kettene mécht an de, du hues awer elo kee Schmuck, Zipi. Tatsächlech duerf ech och kee Schmuck maachen. Ech hunn wuel, ech hunn eng, ech war an engem, ach wéi heescht dat, ech hunn an engem, an engem, ech hu Konschtschmatt gemaach een Mount laang als Stage. Praktikum. E Stage. An ech däerf wuel mat Metall schaffen als Kënschtler, mee ech däerf kee Goldschmatt maachen, ech däerf kee Schmuck aus Metall hierstellen. Ech däerf awer wiederum Fantasieschmuck hierstellen aus Drot. Wéi gesot, dat Ganzt ass e bëssen Jo, mee wéi gesot, wat ass, wann s de klengkaréiert. esou en Etsy Store mëss? Well ech mengen, déi meescht, déi esou esou Stores hunn, déi gi lo och net, déi maachen einfach iergendeppes. Ech mengen och net, dass déi lo all Déngen vun Nee, hirem ech Gesetz mengen erfëllen. tatsächlech, ech mengen tatsächlech géif et goen, wann s de esou eppes Klenges online mëss, mee ab enger gewësser Zomm muss de halt kucken an erklären, wou déi Zomm hierkënnt. Ja, mee da fänks de halt kleng un an dann, well ech mengen, et ass jo besser, du hues am Ufank mol iergendeppes, wéi direkt wëllen de Betrib opzemaachen an do net kënne, well jo, do kriss de jo da lauter Steng an de Wee geluet. Jo, well am Endeffekt, gell, wëlls du jo och de tatsächlech just de Leit weisen, kuck emol, du kanns jo eppes selwer maachen, et geet jo och, du wëlls de Leit jo och hëllefen. A wann s de eppes Klenges dobäi verdéngs, ass d'Saach an der Rei. Respektiv wann s herno iergendwann eng Kéier kanns däi komplett Liewen domadde finanzéieren, wat s de gäre mëss, ass gutt. Mee awer, ech mengen, däin Haaptinterêt ass net am Ufank, fir elo Geld domadder ze scheffelen ouni Enn. Well ech Wann menge s de wann Geld. déi elo, wann déi elo och Jo. gesinn, datt s du domadder esou vill Geld verdéngs, datt s du kanns e Betrib domadder féieren an s du och an der Cosplay-Zeen schonn souzesoen eng Berühmtheet bass, Ech mengen net, dass se Leit, déi mat engem gewësse Bekanntheetsgrad hunn, et dann och ëmmer méi einfach, sou eppes duerchzekréien. Villäicht, mee den Déngen, dat vun der, ech soe mol, Cosplay-Szene ass ausserhalb vun der Cosplay-Szene näischt wäert. Eng Berühmtheet an enger Cosplay-Szene ass net wéi wann s de elo eng Berühmtheet am Film oder wat weess ech wat Also bass. ech menge wann d'Jessica Nigri hei a Lëtzebuerg wier mat senge Milliounen, wat ass et, ass et eng Millioun, méi wéi eng Ech Millioun? weess et net. Ech weess net wéi vill hatt Jo, ass. 4 Millioune 700, also bal 5 Millioune Follower op Facebook zumindest. Wann hatt elo heihinner giff kommen an hatt seet, hatt mécht e Betrib op, da ginn déi net nach soen, jo wat mëss de a wéi mëss de dat, oh jo, ok, mar du dat. Keng Ahnung. Ja, mee, mee, Dat mee, ass mee och et, gutt. et, et huet wierklech tatsächlech, tatsächlech esou e bëssen un à tête du client. Ähm, Ech, de Problem ass, ech verstinn si och deelweis, datt si awer och tatsächlech eppes hunn, wou si rechtlech dann ofgeséchert sinn. Dat ass genau dat, wann dann eppes geschitt, datt da ka gesot ginn, jo okay, mir hunn et awer richteg do eragesat an deen, an deen, wéi nenns de elo, an deen Abschnitt. Well ech mengen, wat wëlls de da, weess de, et gi Länner, elo gëtt professionellen E-Sport Sportler als Beruff ugeholl. Jo, do ginn et och nach verschidde Länner, wou dat net de Fall ass, zum Beispill Däitschland. Jo, jo, mee et ginn awer scho genuch Länner, déi ufänken, dat ze implementéieren an. E-Sport ass keen, ass keen Beruff, nach ëmmer net. Dach, et gi Länner, do gëtt dat als Beruff implementéiert an dat ass elo net zur Debatt, ob dat elo esou ass oder net, also, also Jo, ob dat elo en e Beruff soll sinn oder net, mee et gëtt a Länner als Beruff unerkannt a wann dat, an dat ass, well do komme Multi. Millionär, esou wierklech Firmen dohinner a soen, mär wëllen dat als Beruff unerkannt hunn. Jo, A mee wann wann se awer deen hei esou dohinner am Land kënnt kënnt. an do gesäis de, oh Geld, da soen déi meescht net nee. Jo, mee Jo. Normalerweis ass ëmmer, Geld ass ëmmer e gudden Indikator fir ze soen, oh jo, komm mir kënnen Ja. dat maachen. Mee hei an deem Fall ass et jo tatsächlech net, wéi mer et gesinn. Dat fannen ech, dat fannen ech tatsächlech e bëssen, Ja, well se am bëssen. Moment hu se kee Beweis fir Geld do. Wann s du dohinner kënns mat ech hu Blizzard Contest gewonnen, ass dat eng aner Saach, wéi wann s du sees ech hunn Etsy Store mat x Dausende vu Money. Ja. 't ass zweeërlee, wann s du dohinner kënns a kanns beleeën, dass dat tatsächlech eppes ass, wat geet. Also menger Ja, Meenung no. ja, mä am Endeffekt wollts, wollts de d'Leit ebe just weisen, eben déi dann och dann dat wëlle maachen, dass se och bei dech kënne kommen, dass du hinnen dann deementsprechend och hëllefs, gell? Ja, ja, wéi gesot, dat ass dat. Kucke mer, dass och op aner Thema nach kommen, well soss verrenne mer eis nach an dat Thema bis on, on, on dann onendlech. Dat bréngt et jo och net. Nee, net wierklech. Mir, mir, mir hu rausfonnt, dass et wierklech, wierklech schwéier ass, iergendwéi hei am Land esou eppes ze maachen, wat ech nach ëmmer traureg fannen, mee et ass awer esou. Rout, Wäiss, Gro, déi hunn dech jo och tatsächlech jo verfollegt eng kleng Zäitchen, vun der Luxcon bis iwwer Gamescom hu se sech verfollegt eng laang Zäit do. Wéi ass dat iwwerhaapt zustane komm? Sinn si bei dech komm oder wéi ass dat gelaf, dass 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 dat esou gedréit ginn ass? Ma ech, also et huet ee mech weider empfohlen, dat ech dat deen ass fir d'éischt, also déi Cosplayerin ass halt fir d'éischt gefrot ginn, dat war d'Atashi. Hat hat mech an nach een anert empfohlen vun deemjéinegen deen halt gefrot huet vum rtl. Bon deen ass net wierklech vum rtl geweecht, dat war den Chris Neumann. Hie mécht ab und zu sou kleng Filmecher fir den rtl. An jo hien huet am Fong mech da gefrot ob ech Loscht hätt halt esou klenge Film, datt deen halt gemaach gëtt iwwer mech, esou e bëssen iwwer mäi, esou klengen Abléck a mäi Liewen. An hat ech dann halt och zougesot an do hat ech dann op, ech mengen et waren 6, zwëschent 6 an 8 verschidden Deeg, wou se halt dann 8 Stonne laang gefilmt hunn. Vun deem wat ech halt gemat hunn. Si sinn mat bis, si waren bei mir heiheem, si hunn mir nogekuckt oder fir mir mech gefilmt wéi ech bastelen. Si sinn mat op d'Luxcon komm, si sinn mat bis an d'Gamescom gefueren an jo sinn halt dodraus an dann e klenge Film och gemaach an och sou kleng sou e bësse sou sou e bëssen sou en Abléck an den Alldag vun engem Cosplayer gemat. Mee wéi fillt sech dat un, wann wann s de ganzen ganz Zäiten da sou eng Herrscher eben sou Leit hues mat enger Kamera, wou der ganz Zäit d'Kamera do virun d'Nues halen? Dat ass bestimmt ko ech ech kann mer dat komesch virstellen. Ech ech weess net, ob dat tatsächlech da sou komesch ass. Tatsächlech war et am Ufank e bësse gewöhnungsbedürfteg, dass de op eemol ëmmer sou en Kamerateam ronderëm dech wuselen hues, wat der och heiansdo noleeft. Mee tatsächlech sinn se engem ëmmer aus dem Face gaangen oder hunn halt opgepasst, datt se net an der Luucht stoungen oder wat och ëmmer, einfach nëmme fir ze kucken, datt se mech am Alldag net stéieren, well hinne goung et jo drëms, mech ze filmen, ouni datt ech quasi, also wierklech wéi wann si net do wieren. Hinne goung et halt virun allem nëmmen dodrëms ze filmen, wéi wann ech, wéi wann si net do wieren. Datt se halt wierklech nëmmen dat hunn, wéi et halt tatsächlech ass am Alldag an net wéi et elo wier, wann elo iergendeen Kamerateam do ass, deen déi ganz Zäit iergendwellech Froe stellt. Dat heescht awer am grousse Ganze mat dem Dénge bass awer éierlech zefridde gewiescht oder sees de, jo et ass just oberflächlech gewiescht, et hätt awer e bësse méi kéinten an d'Detailer eragoe vu verschidde Saachen, wou ech eben erlieft hunn? Am Groussen a Ganzen fannen ech de Film net esou schlecht ginn. Bon, si hunn e klenge Feeler gemaach beim Schneiden op der Gamescom. Deen kann ech och leider momentan net réckgängeg maachen an si och net. Well so dann eng Opruffung vun engem Numm mat engem mat dem falsche Cosplayer op der Bühn äh, falsch zesummegeschnidden. Dat war e bëssen. Dat war. Ech mengen et war ee männleche Charakter an ee weibleche Charakter hu se ausgeruff. Iergendwéi esou eppes mengen ech war et gewiescht. Ech weess net méi ween se ugekënnegt hunn. Een Lisa iergendeppes an iergendengem anere Kostüm an rauskomm ass ja. Monemon. Dat war dann so wait what? Ja dat hat ech gesinn, du ech war souguer so hm ass an der Rei. Passt schon, passt schon. Ja. Ja, Gutt, ja. een deen et net weess, deem ass et opgefall, déi déi et wëssen an der Cosplay-Szene, deenen ass et opgefall. Ja mee du kanns du kanns jo net dofir dat. Nee dat bon dat ass trotzdem e bëssen blöd gaangen an deem Sënn. Bon si hunn halt ni wierklech Froe gestallt, dat heescht si hunn einfach nëmme gefilmt, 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 gefilmt. Froe gestallt sinn ni Froe gestallt ginn, et ass ni e richtegen Interview gehale ginn oder esou. Mee dat ass halt den den Déngen, de Prinzip vum Rout-Wäiss-Gro. Jo, wéi si jo soen, gell, ouni Kommentaren, ouni Déngen etc. Ouni Filter, ouni guer näischt, jo. Genau, genau. Mee dat ass halt halt den Dénge vum Rout-Wäiss-Gro. Ob et eng aner Déngens gë, eng aner Chaîne, eppes der Däiwels gëtt, wou halt aneschters gefuer gëtt, soe mer mol mat Interview oder bliblablub, dat weess ech lo net, ob dat existéiert. Mee de Rout-Wäiss-Gro ass halt quasi just, jo, filmen ouni vill Kommentar. Jo, mee den de ganzen de ganzen Interview etc pp. Ah net jo den Déngen wou mer gemaach hunn mam Interview wëll ech op op eppes aneschters drop zeréckgräifen. Huet der dat da lo gehollef säit deem Déng lo erauskomm ass, dass de vläicht bësse méi Feedback krut hues oder bëssen, nennen mer dat mol, populär gi bass oder net? Et huet mir tatsächlech e bësse gehollef. Well mech och elo Leit ugeschwat hunn, déi eventuell schonn e puer richteg gutt Iddien hunn, wou ech halt och derbäi soll sinn. Et hunn ganz vill Leit, den op menger Säit elo zum Beispill, hunn ganz vill Leit och net Lëtzebuerger oder net Däitscher, mee och Amerikaner sech dee Film ugekuckt an déi hunn dee Film gutt fonnt, deelweis souguer richteg super fonnt. Amerikaner, what the fuck? Jo, och Amerikaner, ja. Ech hunn mëttlerweil Leit vun all over the world op menger Säit rëmwuselen. Dat ass ganz lusteg. Okay. Dann hues de heiansdo Leit, déi schreiwen der op Spuenesch an du weess guer net, wat se wëllen. Awer dat ass gutt, okay. Ech probéieren da mat Google Iwwersetzer ze kucken, wat se wëlle wëllen. Ja, si, señor. Nee, mee kuck mol, dat ass jo awer och eng Bestätegung fir dech an där Hinsicht, oder? Oder gesäis du dat net esou? Ech gesinn tatsächlech als Aussteh, ech gesinn als Aussenstehender, ech gesinn als Bestätegung. Kuck emol, et huet jo awer eppes, eppes fäerdeg bruet. Oder gesäis du dat net esou? Bon, ech gesi mech ëmmer nach als klenge Cosplayer, deen seng Kostümer halt mécht, wéi en gären huet an wéi en. gutt fënnt, datt et ass. An ech sinn ni zefridden am Fong mat kengem vu mengem Kostümer. Ech mengen, ech sinn ëmmer zefridde mat der Barbarin. Ech weess, datt elo warscheinlech verschidde Leit mech am léifste schloe wëllen. Egal. Ähm, ech sinn och net ganz zefridde mam Saria. Also, wéi gesot, et ass op ville Plazen, wou ech mer denken, Hm, dat hätt ech kënne besser maachen, hm, dat ass net esou, wéi et soll. Hm. Dat, dat ass, dat ass, dat ass däi Perfektionismus, ass et. Ja, an op Domadder der muss de anerer liewen. Säit, ja, an op der anerer Säit hunn ech dann d'Leit, déi soen, Oh, du bass mega, däin Déngen ass mega, oh mäi Gott, du bass, ech weess net, Inspiratioun fir XY an ech weess net wat. An ech denke mer esou, Okay. Ech mengen, ech war elo och op der, op der BlizzCon den éischten Dag do, wou ech am Fong zivil erëm gelaf sinn, mat, mam Hogal-Cosplay, fir Tickete sichen ze goen. Do waren op d'mannst eng 20 Leit, déi gären Selfië mat mir gemat hätten am Zivil. Like, what the fuck? Dat war creepy, dat war komesch an dat war esou, Mee si hunn dem Kostüm, egal, du bass deen an deen, ech wëll e Selfie mat dir hunn. Okay. Creepy. Ech sinn et net gewinnt, also fir mech ass dat ëmmer nach äusserst gewöhnungsbedürftig, wann Leit bei mech kommen an soen, Wow, du bass mega. Jo, mee dat beweist jo, dass de awer tatsächlech awer schonn eng fest Gréisst an der Zeen bass, wierklech am däitschsproochege Raum, deelweis och nach am engleschsproochege Raum. Dat heescht, du bass net Iergend een, du bass net ee vun deenen x-Dausend, wou ëmmer op de Konne ronderëm dreiwen. Dat heescht, dat ass, dat ass eng Tatsaach. Do kanns du net soen, ah, et ass awer net esou. Mee du gesäits jo scho selwer, wann d'Leit dech am Zivil erkennen, net nëmmen an dengem Kostüm an de Barbarin, an da komme se bei dech esou, ja, mee du bass dat, ech hätt eng Foto gär vun dir. An. Ja, ech mengen, ech mengen domadder muss de och da liewen an eens ginn. Et ass awer leider esou. Oder wat heescht leider? Ech, ech fannen et gutt, zum Gléck, zum Gléck ass et fir dech esou. Fir dech ass et leider, an ech soen, gell, Boah, zum dat ass Gléck. net wierklech leider. Fir mech ass et méi, dat ass net gewöhnungsbedürftig, einfach net nëmmen, dass de Leit hues, déi dech esou, ech soe mol einfach hypen. An ech denke mer esou, Kann ee mech iwwerhaapt hypen? Ech mengen, a mengen Aen sinn ech ëmmer nach net perfekt oder gutt genuch, fir esou gehypt ze ginn, wéi ech deelweis gehypt ginn. Dat ass heiansdo richteg creepy fir mech. Ech mengen, dat ass gutt esou, datt et fir mech esou ass, well einfach nëmmen, ech gesinn verschiddener, déi einfach e mega Höhenflug kréie bei den éischten 1.000 Likes, déi se hunn op Facebook, an da bass du Da mengen se sech onerreechbar an ech denk mer sou, Hallo, ech sinn deen an deen, schéin dass du meng Saache gären hues an sou an ech denk mer sou, yay! Ja, nee, ja, ja, mee kuck mol, dee Standard wou s du hues a wou déi aner hunn, dat ass en anere Standard, respektiv en anere Point de vue. Du gees jo vun dir aus, jo mee ech gesinn do meng Problemer, do meng Feeler, wat ech do gemaach hunn an hei an do. De Fakt ass, wann een anere generell schonn déi Cosplaye vun den anere kuckt an duerch dech du aus, well s du jo vill méi Detail dra setz an an dengem Detail wou s du dra setz, hues nach méi dra gesat wéi déi aner deementsprechend, wéi einfach schnell eng Kéier eppes zesummegebitzt oder wierklech schnell eppes zesummegeschweesst. An dat ass wat d'Leit ebe respektéieren. Jo, Déngen deen ech halt ëmmer nach gesinn ass halt deen, och wann een aneren, also ech gesinn dat elo mol esou, datt vill Leit flippen éischter op deen, déi dënn süß kleng Cosplay-Meedecher, déi mat hirem, ech soe mol, platte Bikini erëmlafen, déi kënnen e Feeler maachen an hirem klengen Kostüm an et fält kengem op. Si kënnen och mat engem Kostüm dohier lafen, deen hallef ausernee fält an d'Leit fannen et ëmmer nach super. Wann s de een hues, deen e bësse méi breet ass, deen e bësse méi op den Hëften huet oder einfach am Groussen a Ganzen einfach nëmme kräfteg gebaut ass, dann dierfs du beim beste Wëllen näischt esou fabrizéieren, well dann hues de iergendswéi Leit, déi dann higoen an soen, Oh, du solls ophale mat Cosplayen, oh, du bass rëffeg, du bass eekleg, du solls hei man an do man an dët man an hal am besten op mat dem ganze Schäiss. Dann denken ech mer, Jo, wann s de dann net dat mëss, déi Qualitéit bréngs, déi s de bréngs, da kriss de vun alle Säiten ech weess net wat un de Kapp gehäit. Dat ass dee Moment, wou ech soen, jo, sex sells better than, than skills. An do denken ech mer einfach nëmmen, Umm, schäiss Zäit. Et ass einfach nëmmen Bodyshaming gëtt et am ganzen Déngen. An, Ja, an, nee. an, an der ganzer Szene, an wann s de halt mat, mat engem gewëssen, ech soe mol, mat enger gewësser Statur net dat bréngs, wat s de brénge solls, an dech awer weis, dann kriss de vun alle Säiten einfach nëmmen nach. Iergendeng Frechheeten un de Kapp gehäit, dat ass einfach net méi, net méi schéin. Ja, okay. Ähm, hei, ähm, Hallo Markus, Hello Marcus. Oder Hallo Markus, wéi och ëmmer. Ja, huet, huet ee Kommentar dra geschriwwen. Ähm, mee ech, ech sinn der Meenung, ähm, grad well s de eben net déi, déi typesch Figur hues, eben dënn, esou kleng an dënn a reng, gell, An ass ass dat souguer eng Motivatioun ebe fir Leit déi net esou sinn wéi all 0815 Charakter, eben fir ze soen, jo hei kuck emol, du kanns et maachen, maach et. Dowéinst, do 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 gesinn ech tatsächlech, du wäerts elo wahrscheinlech net gären héieren, mee et ass awer esou, eng Verantwortung vun dir fir ze weisen, kuck hei, ech maachen et, trau dech. An do, do, dowéinst dann iergendwéi dann op ee, op ee Contest eng Kéier dann net ze goen, well s dann iergendwann eng Kéier, ech war déi Shitstorm krut hues, well s eng zweete Kéier een, een Dénge gewonnen hues, wou s de verdingt has ze gewannen. Do ass vläicht bësse Selbstvertrauen, wou dann, dann nach feelt an, oder wou s de einfach muss soen, ech stinn driwwer. Gell? Maat dat wat ech maachen, mat all deene Problemer an Hürden wou ech krut hunn, da schwätze mer weider. Well jiddweree kann domm schwätzen. Ja. Awer dat maachen wat s du mëss net. Ja, also fir de Markus oder Markus, hat en op Englesch geschwat oder op Däitsch oder Lëtzebuergesch? Englesch. Englische. The clip was very cool, huet e geschriwwen. Well, Markus, thank you very much Markus, that's super nice of you. Ähm, ja, tatsächlech, ähm, also ech äntweren dat elo mol och op Englesch. Ähm, well actually there were some people uh, who told me that already and that's uh, for me is that is really nice uh, that people are seeing me like that. Um, I'm really happy when I can help them and when they when when any cosplayer who have a bit um, more of a nice fluffy body. Uh, I call that, uh, call that fluffy because it's much more nicer and because you're huggable. People, you're all huggable. Um, they can always uh, talk to me or ask me questions if they have some problems uh, to work on their costumes. So uh, that's for me, it's, it's normal to help. Ja, wéi gesot, ech hunn schonn e puer esou Saache gesot kritt an jo déi Leit, déi wierklech halt déi Problemer hunn, also ech hunn der mëttlerweil e ganze Koup vun deene méi fluffegen a méi knuddeleche Leit op menger Säit an Cosplayer op menger Säit, déi halt och tatsächlech och scho Froe gestallt hunn an ech hëllefen deenen onheemlech gären, einfach nëmme well ech soen, de Cosplay mécht Spaass, soll Spaass maachen an ass fir jiddwereen. Jo, mee well kuck emol, ech als een vun denge Kritiker am Ufank, gell, dat ass jo kee Geheimnis gewiescht. Ech meng, ech meng, dat weess du. Ech hunn mat dir op der Anno hunn ech der, hunn ech een Interview gemaach, gell, vu vu Geekslife hier, gell, kënnt och kucke goen, meng Schëller deet mer haut elo net méi wéi. Tja. An, jo, mee dat ass awer esou. An ech wollt tatsächlech och en, tatsächlech iwwer Geekslife och e Livestream mat der maachen, well ech och deng Entwécklung gesinn hunn, obwuel ech eben näischt mat der Cosplay-Zeen ze dinn hunn, ebe just iwwer Geekslife e bëssen. An do fannen ech, dat ass awer eng Persoun, wou awer och e bësse mol muss encouragéiert ginn, well wéi s du gesot hues, eben déi kleng Fluffy do, dat ass an der Rei, déi, jo, jiffree, jiffree kuckt se gären un, mä awer Do soen ech der éierlech, wann s déi kleng an dënn hues, do hues de zu, komm, iwwer 50 Prozent, wou tatsächlech schonn vun hirem Cosplay ausmaachen. An dann déi Rescht kanns de nach soen, jo ok, kanns nach an de Kostüm nach puer, puer Prozent huelen an de Rescht maachen se mat Charme aus, wa se Charme hunn. An an dengem Fall ass et tatsächlech esou, du mëss wahrscheinlech iwwer 75 Prozent mat dengem Cosplay aus, an de Rescht, jo mee kuck mol, et ass awer net grad esou 0815 Figur wéi déi meescht sinn, gell, gell, et huet keng, ech weess net, komm 55 oder 60 Kilo, et huet der bei wäitem méi op de Rëppen. An jo, mee du sichs awer Cosplay eraus, déi dofir gemaach ginn. Du gees och lo keen. Sailor Moon? Ja, ja, kee, kee Sailor Moon maachen, jo, zum Beispill. Du, du weess och, wat s de eraussichs, wat zu der passt. Du, du kanns, kanns jo näischt Dënnes maachen, obwuel s de ebe méi korpulent bass. Et ass awer esou. Dat ass halt den Dingen, firwat ech als alleréischte Kostüm halt eng Barbarin benotzt, also d'Barbarin wollt hunn aus Diablo 3. Dat ass eng staark, grouss, breet Fra, Mënsch, wat drop klappt. Sou. Ja. Ech sinn breet, awer och staark. Ech mengen, wann ech kucken, déi Rüstung, déi ech gebaut hunn, mat all sengen Extrasaachen, och mat de Waffen, weit zesummen 30 Kilo, dat ass net näischt. Okay, ah. nëmmen. Jo, nëmmen. Laf mol 12 Stonne mat ronderëm, da schwätze mer weider. Ja, nee, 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 ech loossen de Leit, déi dat kënnen. Profi an esou, gell? Ech loosse mir dat. Mee wéi gesot, ech maachen Kostümer, déi halt méi einfach wou halt méi drop ass, méi breet, méi grouss einfach nëmmen, einfach nëmmen well ech déi och droe kann, kierperlech gesinn an och vun der Stäerkt hier gesinn. Wann ech kucken, d'Waff vum Saria weit 10 Kilo, ech hunn absolut kee Problem domadder déi ganz Dag ronderëm ze schleefen. Ech mengen, wann ech elo kucke géif, du kanns déi 10 Kilo Waff net engem an de Grapp drécken, wat et net packt. Du kanns eng 30 Kilo Rüstung net op e klenge Kierper setzen, deen dat beim beste Wëllen net packe kéint. Genau dat wollt ech elo soen. Wann s du elo 4, bah komm, soe mer 45 oder 55 Kilo weis, gell, kanns du keng, komm, zwou Stonnen eng Waff vun 10 Kilo droen. Dat geet net. Du kanns och net dann, komm, soen 3 Stonnen mat enger Rüstung vun Wat bal d'Halschent vun dengem Kierpergewicht ass, duerch d'Géigend lafen. Net wierklech. Dat heescht, du hues e Virdeel par rapport zu den aneren. Du kanns Saache maachen, wou déi aner net kënne maachen. Mee déi Saache wou s du méchs, esou gesinn ech et mol, vläicht aner Leit och esou, déi si méi usprochsvoll, well do méi Detailer dra sinn a well dat ebe méi méi Aarbecht ass, wéi einfach just einfach nëmmen Bitze, wou s de gesot hues, kanns de erëm lass maachen an dann an da weidermaachen. Bitze geet wahrscheinlech méi schnell, deemno wéi s de et mëss, wéi Saach mat Worbla, wéi deng Barbarin oder däi Saria. Hänkt halt natierlech och ëmmer nach vum vum Projet of, awer am Groussen a Ganzen, wann s de elo en einfache Kostüm hues, deen s de bitz, ass et natierlech sécher, datt deen e bësse méi séier gemat ass, wéi wann s de elo e Kostüm hues, deen och nach iergendzwéi zu 90 Prozent aus Rüstung besteet. Dat ass kloer. Awer du hues heiansdo, natierlech hues de och Kostümer aus Stoff, déi och onheemlech laang brauchen einfach fir se ze maachen. Soe mer mol, du hues e richteg, richteg grousst Balkleed mat, ech weess net, 100.000 Blummen, déi opgestéckt si per Hand, dann bass de och e bësse laang domadder am gaangen. Also Stoff direkt mat enger Rüstung ze vergläichen ass och ëmmer nach esou eng Saach, dat kann een net méi maachen, well du hues deelweis Saachen. Et ass onfair. Du gees, kuck mol, du gees Äppel mat Biere vergläichen, du gees elo Call of Duty mat Battlefield vergläichen. Et fält an de selwechte Genre ëmmer dran, et fält ënner Uebst, ënner Gaming-Spiller, et ass awer komplett anescht ass et. Mä awer déi meescht, wou s dann da gesäis duerch d'Géigend lafen, et ass mer opgefall, et ass relativ wéineg Stoff do. Du hues selten, dass deen hues, wou wierklech en, wéi heescht et, Ashu, Asha, Ashasi, Ashusi Igawa, wéi heescht et? Was? Ech, ech hunn et am, Ashizuhigawa Cosplay. Shizuigawa. Shizuigawa. Ja, ech meng du weess wien ech mengen, wou den den op de Plaz 3 gemaach huet mat dem mat dem komesche Pokémon Déngen mat deenen 9 Schwänz do mat dem Flauschegen op der Luxcon. Ah do ja. Dat dat ass e Cosplay, do ass méi do ass méi Aarbecht dra gewiescht. Jo do ass méi Aarbecht fir en schéinen propperen Stoff-Cosplay gemat. Flott gema, gutt gema, och mat den mat den Fuchsschwänz gutt geléist. Dat ass méi opwänneg lo als Stoff-Cosplay, dat ass sécher, wéi lo en normalen, also dat ass op jidde Fall méi opwänneg wéi mäin Äerdbëlleger, ne. Jo, an dat ass genau dat, wat ech mengen. Du hues an an de Stoff hues de dann eeben méi selten, dass en opwändege Kostüm dran ass, wou s sees, okay, dat ass an der Rei, dat ass wierklech würdeg mat mat engem mat enger Worbla ze setzen, eleng scho vun der Aarbecht hier, vun der Idee hier. Wann s de awer einfach eppes hues, wou einfach dann, so soen ech einfach emol lapidar, mat mengem net kennen eng Box zesummen bitz gell, nach een Top, vläicht dann nach ee Stirnband oder esou eppes eben wou s de och da relativ vill Haut gesäis. Ja. Da, a mengen Aen ass dat net dat sel, du kanns et net vergläichen, sorry. Du, du hues da wierklech bei wäitem manner Zäit dran investéiert. An du setz méi op däin Äusseres, gell, mat denge Reize wou s de hues oder och net hues, wéi wann s de dann richteg, wéi soll ech et soen, Fangerfertigkeet dra gesat hues. Oder leien ech elo komplett falsch? Also wéi gesot, et kann ee vun Ufank un Stoff net mat enger Rüstung aus Worbla oder Thermoplasten oder wat och ëmmer vergläichen, einfach nëmmen well den Déngen ass halt deen, datt Stoff eng ganz aner Richtung ass wéi wann s de elo eng komplett Rüstung mëss. Dat ass och eppes ganz aneres. Do schafft een einfach déi verschidde Materialien verschafft een aneschters an an déi verschidde Materialien hunn aner Schwieregkeetsgraden an aner Schwieregkeeten, déi verschidde Leit hunn. Et gi Leit, déi maache mega Saachen aus Stoff, déi beim beste Wëllen net bitze kënnen. Fir déi ass dat ultra schwéier. Et ginn Leit, déi maache mega Saachen aus Worbla, mee déi déi kënnen dat vläicht och net, fir déi ass dat och super schwéier. Okay. Do muss een halt ëmmer kucken, dofir fannen ech et gutt, wann et op engem, op engem Contest zum Beispill, datt een halt Stoff anescht, datt een halt Stoff fir sech bewäert an Rüstungen fir sech bewäert. Ginn mëttlerweil Contests, wou seet, jo best Rüstung oder best Cosplay in all oder och nëmmen best Stoff, also best, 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 best Fabric. Ja, Cosplay oder wat och ëmmer. Wéi gesot, et kann en déi zwou Saachen net matenee vergläichen. Dat ass net dran. Et ginn der, déi maache richteg gutt Kostümer an et ginn der, déi maachen net esou gutt Kostümer. A wéi gesot, wéi ech och scho virdru gesot hunn, kloer, wann s de elo e Stoff, egal wat fir e Kostüm, ass et elo e Stoffcosplay oder ob et eng Rüstung ass an du hues halt meeschtens sinn et Meedecher oder Fraleit oder wat och ëmmer, déi einfach nëmmen virun allem mam weibleche Geschlecht spillen, dann ass et also an 90 Prozent vun de Fäll kloer, datt Sex sells better than skills, datt déi, déi wierklech gutt schaffen, awer eng Rüstung hunn, déi mega grouss ass an déck an wow ass, an du hues eent dernieft, wat einfach nëmme mat de sexuelle Reize spillt, da kanns de quasi sécher sinn, datt dat mat de sexuelle Reizen quasi et mécht, wann s de op engem klenge Con bass mat engem klengen Contest meeschtens. Bei den décke Contesten, elo wéi zum Beispill bei Blizzard, ass et halt virun allem esou, datt an der Jury déi Leit sinn, déi tatsächlech och déi Artworks maachen. Dat sinn halt Blizzard-Mataarbechter, dat déi wëssen, wéi hir wéi hir Charakteren auszegesinn hunn. Déi ginn natierlech do kucken, ob den Detail stëmmt. Dat ass eppes ganz aneschters halt. Mee bass du dann éischter dofir, tatsächlech fir, wann ee Contest ass, tatsächlech dann wierklech déi strikt ze trennen, Stoff vu Worbla, Thermoplast etc pp, eben alles wat sou Haartrüstungen ass, oder sees du, wann dat awer opwändeg genuch ass, dass dat awer och tatsächlech an déi selwecht Kategorie Kategorie kënnt falen, dass de eben sou Cosplayer hues, dass déi och wou eben net esou vill Zäit hunn oder net esou vill Geschéck hunn, an eben dann domadder musse spille gell mat Sex sells fir kënne bësse weider ze kommen, dass déi dann an eng separat Kategorie da gestach ginn? A mengen Aen ass et onfair e Stoff-Cosplay mat engem Rüstungskostüm ze vergläichen. Déi zwee hunn hir Vir an hir Nodeeler an déi zwee hunn sinn ganz eege hunn hir ganz eege Kritären. Dat wat ech net kann hunn, wat awer vill Leit maachen, ass einfach nëmmen, datt déi déi mat hiren mat de sexuelle Reize spillen, datt déi halt virun allem an am Groussen a Ganzen gutt, wat kann ech do soen, et sinn der esou vill an déi halt einfach nëmmen op déi flippen, einfach nëmmen well se halt esou sinn, wéi se sinn. Mee fir déi kanns de net higoen an eng eenzel Kategorie maachen, well déi meescht vun deenen ass einfach nëmmen, kuck hei, ech si schéin, kuck mech. An ech denk mer einfach nëmmen, Ja, wann du lo nach wéinstens der Charakter géings kennen, awer gutt, déi meescht kennen dat och nach net. Okay. Mee äh. ech mengen, du hast, du hast dat bescht Beispill, wat, wat, wat wahrscheinlech déi meescht Leit kennen, äh, Jessica Nigri eben. Ech mengen, dat ass och schonn een, zweemol erwähnt ginn. Ähm, de Fakt ass, hatt, ähm, hatt, bei him ass et tatsächlech Sex sells, mee hatt kann awer och eppes. Dat ass e klengen a feinen Ënnerscheed. Dat ass de feinen Ënnerscheed, genau. Hatt kann Hatt huet dat gewisen, datt et et kann. Hatt huet schonn Kostümer gemaach, déi wierklech wow ausgesinn. Hatt huet och Kostümer gemaach, wou een net ganz esou vill gesäit. Mee wat een och muss beachten, hatt ass och Model. Dat steet och ganz kloer an däitlech op senger Säit, datt et net nëmme Cosplay ass, mee virun allem och Model. An virun allem eng Entertainerin. Oh jo, seng Videoen si mega wou de Mann mécht, dat hëlt sech guer net eescht. Nee, natierlech hëlt sech net eescht. Mega déi seng Videoen. Hues de mat den Ae gesinn, wat wat wierklech dee schwaarze Suit hat a lauter déi déi komesch Aen do, wou s du als kleng Kand has, wéi eng Popp, déi wou sech automatesch dréinen. Oh Gott, hëllef, hëllef nëmmen op. An an dat hat och nach zwee grouss Aen an huet domadder wierklech den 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 Niki gemaach. Dat war dat war genial gewiescht. An dat ass dat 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 wat hatt ausmécht par rapport zu anerer. Et hëlt sech net eescht mat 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 deem wat et ass. Nee, eben, hatt ass éischter eng Entertainerin an hatt mécht et virun allem well et em mengen ech och Spaass mécht, huelen ech un, ech mengen soss géif et net maachen. Hatt kann awer och Kostümer maachen an seng Kostümer gesinn och richteg gutt aus. Ech hunn der jo, ech hu jo och, ech war jo schonn elo schonn zweemol op der BlizzCon, ech hunn seng Kostümer gesinn an deen et do all Kéiers erëm ugehat huet, dat hat halt den seng Lady Deathwing. oder säin, jo, säi Female Deathwing, deen ass och gutt gemaach. An et huet och halt och vill Saachen, déi einfach gutt gemaach sinn. Mee och hatt spillt halt och mat de weiblechen Zügen. Mee dat ass halt einfach nëmmen eppes, wat hatt, wat quasi säi Markenzeechen ass. Jo, mee kuck mol, hatt kann sech och deelweis erlaben, well hatt dat eigentlech net brauch. Punkt. Hat, nee, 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 wa, wa mer elo éierlech sinn, hat, hat brauch et net. Ech hunn den, den Deathwing gesinn, do hu ech mer geduet esou, What the fuck? Alleng scho emol fir de Kierper ze bemolen op deene Plazen, mat deem, mat deem Toun do, fir en erauszekréie par rapport zu, zu der Rüstung an hei an do, hu ech mer scho, hu ech mer geduet esou, Hm, do si Stonne schonn drop gaangen, fir de Kierper ebe esou ze bemolen. An ech mengen, du, du, du schwätz jo selwer aus Erfahrung, Mat dengem opgemooltenen Tattoo wous de has vum. Oh ja, hal nëmmen op. Gell? Hal nëmmen op. Du weess wéi dass déi meescht giffen sech déi Méi net maachen, wa mer éierlech sinn, oder? Nee, net wierklech. Ja. Jo, mä da gi mer mol eng Kéier op dat Thema eben BlizzCon respektiv Gamescom erëm zeréck do, gell? Mhm. Mä du hues fäerdeg bruet eben zweemol hannerteneen de Contest ze gewannen op der Gamescom. Genau. Dat ass, wéi ech menge och schonn festgestallt hunn am Ufank vum Déngen, et ass eenzegaarteg gewiescht. Et wäert keng, et wäert am nächsten, ech weess net, zwee Joer wahrscheinlech keen dat kann iwwertreffen, respektiv gläichzéie mat der. Mee do war iergendeppes gewiescht mat engem Shitstorm wou gewiescht ass. Wat wat ass do genau geschitt do? An hues du eng Erklärung firwat dat konnt geschéien oder firwat dat war? Ben ech hu mech selwer net wierklech mat deem Shitstorm auserneegesat, einfach nëmme well vill Kolleegen hu sech den Online-Stream ugekuckt, vill Kolleegen hunn gesinn wat op Youtube ënnendrënner geschriwwe ginn ass, vill Kolleegen hu gesinn wat do an do an do drënner geschriwwe ginn ass an se hu mer einfach gesot, Kelly géi dat net liesen, du kriss de moraleschen. Déngen ass halt pff ja. Mee fënns net dass et vläicht Neid ass, dass einfach nëmmen Neid war, well se net besser kënnen oder wëssen? Ob et Neid war oder elo net Neid war oder ob et elo einfach nëmme war, oh nee hatt huet schonn eng Kéier gewonnen, wisou gewënnt elo erëm eng Kéier oder ob et elo einfach nëmme war, well ech net déi Proportiounen hunn, déi aner Mënschen haten oder hunn oder wat och ëmmer, wou déi meescht, déi absolut kee Cosplay maachen, einfach nëmme wëlle gesinn. Well kanns domadder rechnen, déi meescht, déi engem en Cosplayer followen, déi, soe mer mol, Sex sells maachen, dat si keng Cosplayer, dat sinn einfach nëmmen meeschtens Typen. déi sech einfach nëmmen iergendeppes iergendzwou erofluede wëllen, fir eng gewësse Virlag ze hunn. Ech weess net, wat s de elo mengs. Nee, absolut net. Nee, nee, nee. Wouhier dann? Ja, wouhier dann? Grad du. Nee, do vill vun deenen, wou ech elo, also wou ech gesot kritt hunn, déi geschriwwen hunn, dat sinn definitiv keng Cosplayer geweecht, dat waren tatsächlech méi Typen, déi wierklech léiwer dat gesinn hätten, wat se, wat hinne gefält, dat heescht iergendeng dënn Moss mat iergendengem Kostüm, deen, ech weess net, hallef plakeg ass, an dat ass et och schonn. Vill Leit hu vu wäitem gesinn, gutt, ech hunn d'Saria un, do waren anerer, do waren däitlech méi Detailer drop op de Kostümer. Gutt, d'Saria ass elo kee Kostüm wou ech soe jo wow deen huet mega vill Detailer, mee wat ass méi schwéier, e Kostüm deen super vill Detailer huet wou s du kanns Feeleren vun denger Basis verstoppen oder e Cosplay deen einfach nëmme sou aarschglat ass dass de keng Feeler duerfs maachen? Dat gesinn ech éischter méi schwiereg ze maachen. Et hunn och am Rot-Wäiss-Gro ebe bësse gesinn, wéi s de och dann un der Waff geschafft hues, wéi s och den Déngen nach extra opgesprayt hues, dass de Hoer fierwe gaange bass. Dat has mer och am Interview erzielt, wou mer op Geekslife Geekslife Luxembourg gemaach hunn op der Anno. Kënnt och roueg mol eng Kéier kucken, interessanten Interview. Dass de och tatsächlech och nach eben e bësse Russesch do geléiert hues, eben fir e gewëssen Ausdrock, fir fir Russesch bëssen do kënnen ze schwätzen an an deem Slang do. An du hues och Kraftsport gemaach. Du hues dech schonn an déi Roll eraversat, dat heescht, du hues déi Roll och gespillt. An Dat ass, jo, wéi gesot, wat ganz vill net ass, ass bei de meeschten op jidde Fall, ass Cosplay ass net nëmme Kostüm. Cosplay gëtt aus zwou Wierder zesummegesat, nämlech aus Kostüm a Play. An de Play feelt bei deene meeschten. An wéi ech och schonn bei der Barbarin gemat hunn, ech hunn, ech behuele mech dann wéi d'Barbarin, ech brëllen wéi d'Barbarin an ech sinn einfach, wann ech eng Foto maachen, huelen ech d'Mimik un vun der Barbarin. An dat ass en Déngen einfach, deen bei ville feelt, wou dann gesot oder och op der Bühn feelt bei villen, déi dann nëmme oder ganz vill och keng Ahnung hunn vum Charakter, wou dann einfach nëmmen iergendeppes gemat gëtt, sou iergendeng Pose, sou eng 0815 Pose, déi dann vun deene meeschte gemat gëtt, sou iergendswéi schéin oder sexy dohinner stellen oder iergendeppes maachen, awer näischt wat Peace. wierklech bei den. Peace. Peace, jo, Peace. Jo. Ech man déi nächst, nächste Kéier sou super Kawaii Barbarin mat den zwee Peace-Zeechen um Bak, gell? Dat sinn Saachen, wou ganz vill Cosplayer halt ënnerschätzen, datt dat de Play net gemat gëtt, mee einfach nëmmen gutt ausgesinn duer géif goen. An dat ass halt eppes, wat ech halt Kéint ech scho bal soen, doud eescht huelen. Einfach nëmmen, well ech mech an dee Charakter gäre raversetzen, well ech halt dee Charakter widderspigelen. An ech hat do verschidden Szenen och an Amerika gehat, wou ech halt mat deem russeschen Akzent komm sinn, wou dann Leit ausgerast sinn, einfach nëmme sou, oh mäi Gott, hatt kann de russeschen Akzent. An ech mengen sou, okay, ech gi mol ganz dohannen hinner, sou dat, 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 no. Ja, ja. Nee, mee awer et ass och tatsächlech, ech weess net, ech hunn et iergendwou hier héieren an hei an do, dass och tatsächlech Gerüchter gewiescht war, well s du jo Zarya anscheinend gemaach hues, dass dat eben d'Promo fir neien Overwatch war an ech keng Ahnung wee mer et gesot huet a wou, whatever. Deem hunn ech och tatsächlech scho mol direkt konnte soen, dass dat eigentlech Bullshit war, well op der Gamescom hunn se Legion Café gehat, si hunn d'Jessica Nigri an engem Demon Hunter Kostüm hinnergesat, wou vu Blizzard hiergestallt ginn ass an war do gewiescht. Se wollten Legion wollten se tatsächlech Promouvéieren, jo. Jo genau, an net Overwatch. Overwatch haten se dat Joer virdrun eng Promo gemaach. Jo, an dowéinst. An ech hunn dat Joer virdrun och do Overwatch ugezockt an ech hunn dat Joer virdrun och mam Zarya do déi 10 Minutten déi ech do hat gespillt an d'Zarya war fir mech d'Barbarin aus Overwatch mat enger fucking Laserkanoun. Ja ja da schwätze mer mol dann nach bëssen iwwert den iwwert d'BlizzCon selwer. Déi éischte Kéier wou s de dohinner gaange bass, wat do geschitt ass, respektiv déi zweete Kéier vun der BlizzCon, wann s de wëlls. Jo bon, do gëtt et net ganz vill ze soen vun der éischter Kéier. Ech hat Problemer mat mengem Kostüm, deen ass an ass net ukomm. Wisou weess bis haut nach keen, mee deen ass einfach nëmmen duerch d'Fluchgesellschaft falsch agepak ginn an soss enzwousch higeflunn. Ech sinn zwar frou, datt ech e rëm hunn, mee en ass halt net deen Dag ukomm, wou ech en hätt kënne brauchen oder wou ech en hätt missten hunn, sondern en Dag méi spéit. Gutt, et kann net jiddweree vu sech behaapten, datt en an sengem décke Kostüm Linkin Park gekuckt huet. Wat? War ech, ja, d'letzt Joer war den Ofschloss vum Linkin Park gemat ginn an jo, ech stoung mat der Barbarin do an der, an der Menge an hunn mir Linkin Park ugekuckt. Sou. An du hues geschweesst wéi e Schwäin wahrscheinlech? Nee, tatsächlech net, well D'Halen vun der BlizzCon sinn super belüft. Wanns du do ragees hues du eng Jackett unzedoen wanns du kee Cosplay unhues deen déck genuch ass. What the fuck? Déi Hale sinn kill. Déi sinn wierklech kill. Dat ass och e Fakt wou zum Beispill oft bei Déngens wou. LOL-Spiller sech ëmmer beschwéieren, déi maache jo och an esou groussen Hale, Studios, whatever hir hir Spiller an déi hunn ëmmer Handwäermer well et an Jacketten u well et sou verdammt kal ass an deenen Halen. Ech weess net waten si do maachen, mee Airconditioner, dat ass hinne mengen ech kee Over Friemwuert. 9000. Jo, wéi gesot an Amerika Airconditioning over 9000. Als Cosplayer bass de do ganz gutt opgehuewen. Du stierfs net, dir geet richteg gutt, du schweess net mol richteg. Herrlech, herrlech. Herrlech, genau. Iwwerall mol sou aféieren, wann Conventions sinn. Jo, mir misste mol e bësse bei der Gamescom hei erëmmaulen, well hir Saachen si beim beste Wëllen net airconditioned. Jo, ech war schonn an der Déng gewiescht fir eng kleng Messe, wat heescht eng kleng Messe, eng Werkzeugmesse, wou och scho vill Leit do waren, mee och fir déi war et schonn relativ waarm gewiescht. Wéi gesot, wann s de eng Messe hues, déi net wierklech gutt, soe mer, belëft ass, da gëtt et waarm a stéckeg, virun allem wann s de esou vill Leit hues a virun allem enger Gamescom, wou s de dech quasi duerchdirtsche muss wéi esou eng Sardinn an enger Béchs. Fir dass du iwwerhaapt iergendzwou laanscht kënns, geschweige da bei ee Stand, dat kanns de vergeessen. Wéi gesot, an Amerika grouss Räimlechkeeten, genuch Plaz tëschent den eenzelne Stänn, fir dass de och propper duerch kanns goen, ouni dass de dech wéi eng Sardinn un ech weess net wéi grad muss drun drätschen an ech weess net wat. Airconditioning, du bass gutt opgehuewen, och wann s de Als Zivilist ragees, einfach nëmmen an Zivil, kanns de eng Jackett undoen, sou eng sou eng einfach kleng Iwwerwurfjackett geet déck duer. Wann et der ze kal geet, gees de eng Kéier kuerz eraus Sonn tanken, 32 Grad baussenzeg, also dann ass et schéi wann d'Bandra méi kill ass. Do bass de als Cosplayer éischter gehäit fir erauszegoen an Amerika. Einfach nëmmen well 32 Grad am Schied an sou. Dat geet jo. A deemno wou s an Amerika bass. Pass op, et ginn och Plaze wou ass méi kal. Jo kloer, mee wann ech kucken BlizzCon ass an BlizzCon BlizzCon ass bäi Anaheim ass an Anaheim an dat ass an LA an dat ass quasi direkt niewent der Wüst. Jo. Owes ass et kal, gleef mer, owes gëtt et richteg richteg frësch an mëttes ass et waarm wéi Sau. Jo. Nee mee wéi gesot, dat war den éischten Dag, mee déi éischt Kéier wou s de do waars. Dat heescht an déi zweete Kéier, wéi ass dat ofgelaf? Och mol generell, du krus de Fluch an Hotel krus du alles bezuelt oder hues dat selwer misste bezuelen eppes dovunner? De Präis deen e gewënnt op der Gamescom ass jo quasi den Hotel, d'Tickete vun der Con an de Fluch komplett bezuelt. Dat eenzegt wat s de selwer hues misse bezuelen ass dat wat s de ëss, dat heescht och moies fréi de Kaffi. Dat geet. An dat wat s de drénks. Alles aner, an dat wat s natierlech da iergendswéi dohannen akeefs, soss iergend Goodies an ech weess net wat. Ja, dat ass normal, dass s dat selwer muss bezuelen. Dat. Jo, an wann s de natierlech iergendswou speziell hi wëlls, dann en Taxi och nach. Mee de Fluch. Den Taxi vum vum dem Flughafen bis an den Hotel an natierlech och erëm zréck, den Hotel selwer an d'Tickete vun der Con gi vun gi bezuelt als Präis an du kriss och e klengt Täschegeld derbäi, esou wéi war et bei mir op jidde Fall elo all Joers. Hm, dat ass jo cool dat. Dat heescht, dann huet sech deng Aarbecht jo am Endeffekt bezuelt, wann s de esou kucks. Du bass aus Lëtzebuerg erauskomm, du konns an Amerika goen, du hues eben eng aner Kultur gesinn, du hues eppes aneschters gesinn, du hues geschweesst wéi e Schwäin a gefruer wéi ech weess net wat, deemno wéi s de kucks, mee awer du kënns eraus. Dat heescht, du gëss jo awer belount dann domadder. Jo, dat ass quasi, wann een gewënnt mat engem Kostüm, deen esou grouss ass, wou een och Tréinen, Schweess a Blutt eragestach huet an och natierlech d'Materialkäschten, déi och ni besonnesch déif sënn, hues de um Enn dach esou esou klenge Präis dann kritt an dat ass dann einfach nëmme esou, Wow, ech kann dohinner goen, wow! A BlizzCon ass jo fir vill Leit en einfache Wow, wou s de eng Kéier wëlls higoen als, ech soe mol, Blizzard-Fan an WoW Gamer oder wat och ëmmer, Nee, wat se nee. jo mëttlerweil hunn. Nee, alleng schonn de Goodiebag hätt gär jiddwereen, hu se mer ausgedéckt. Alleng de Goodiebag hätt gäre jiddwereen, genau. Krus deen? Ja. Wat war dran? Wat war dran? Kréien ech et? Nee. Wat ass, also dëst Joer gouf et kee Goodiebag, mee éischter e Goodiepack. Du krus eng Kartonskëscht mat ganz vill Krëppel dran. Mee cool. Du muss, hei, du muss mol en Unboxing vu, vun, vun deem vu lescht Joer a vun dëst Joer maachen. Oh An op freck. YouTube setzen. Den Un, Un, Unbooking, äh, Unbook, ah, pff, ah, Unboxing. Unboxing vum letzte Joer kann ech schlecht maachen, well de Goodiebag selwer, dee benotzen ech all Dag vum letzte Joer. Letzt Joer gouf et nämlech eng Ëmhän, eng Ëmhängetäsch vu Blizzard, wou BlizzCon ganz grouss drop gestéckt war an och alleguerten hir, d'Logoe vun deene klenge Spiller drop gestéckt war. Dee benotzen ech all Dag an do gouf et dann nach, wat war do alles dran? Virun allem Unhänger waren dran an kleng Pinnen waren dran an lauter sou kleng Saachen. Eng kleng Statue ass mengen ech net dra gewiescht. Wann da waren sou klengen, sou klengen, wat waren sou eng kleng Këschtchen mat vu wegen Deadly but cute oder wat och ëmmer wat si do hunn, wou s de sou eng kleng, kleng Plastikfigurinchen hues, déi net wierklech vill méi grouss ass wéi eng Kinderüberraschung. Woubäi ee muss soen, datt Kinderüberraschung an Amerika verbueden ass. Ja, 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 wéinst, wéinst de Spillzeug, wou dran ass. Se sinn och verbueden wéinst dem Schockela, mee whatever, dat wär, wär méi sënnvoll. Dat ass Quatsch. Nee, op jidder Fall, déi vun dësem Joer, dat war eng, eng Kartonskëscht, wou halt Saachen och dra waren, och propper alleguerten agepak. Déi hunn ech och nach iergendzwou. Dat eenzegt wat net méi dran ass, ass dat wat halt, ech soe mol de Plastik wou alles sou schéin dran ageklemmt war, well ech hunn dee quasi erausgeholl, ech hunn alleguerten d'Stécker drageluecht déi ech kritt hunn. Ech hunn dann dat, ech wollt nämlech déi ganz Këscht mat heem huelen an dat mam Flu, mam Fliger ass vläicht net grad ideal an enger, soen ech mol, miniméiertem Koffer, deen s de dann halt hues, an déi miniméiert Plaz, déi s de dann zur Verfügung hues, an du denks dann näischt Béises, oh, du kriss wahrscheinlech erëm esou e klenge Goodiebag wéi d'letzt Joer, esou eng kleng Posch oder eppes der Däiwels, wou esou kleng, soe mol, klenge Krëppeng dra läit, an kriss de dëst Joer kriss de esou eng rise Këscht an de Grapp gedréckt an du denks der einfach nëmme esou, okay, a wéi transportéieren ech dat elo? Just do it. Just do it. Wéi gesot, ech hunn dann halt dee plastiksen Ënnerteller, soen ech elo mol, deen do dranner war, wou déi eenzel Stécker halt propper dra waren, hunn ech halt rausgeholl. An do hunn ech dann halt nach Kleeder dra gemat, fir halt iergendswéi Plaz ze spueren, well ech hu keng Plaz fir do Loft dran ze loosse, gell. Mee den. Mee de Goodiebag dëst Joer, dee, also Goodiebag, Goodiepack villméi, wéi ech jo virdru gesot hunn, dëst Joer war relativ flott, einfach nëmme well Blizzard dëst Joer 10 Joer, war et 10 Joer? 10 Joer BlizzCon an 25 Joer Blizzard gefeiert huet. An jo, een vun deene Goodies, déi do halt do dranner waren, war fir d'éischt emol en Ënnerteller fir, also wat heescht en Ënnerteller, esou en Ënnersetzer fir e Glas. Oder eppes der Däiwels, wou s de kanns halt eng Säit has dat Allianz-Zeechen drop mat dem Allianz-Logo an e puer vun deene Saachen, déi halt ëmmer sou, déi se halt ëmmer soen. Op der anerer Säit, wann s de en ëmgedréit hues, has de d'Horde drop. Also konns de halt wielen, wat s de wollts hunn. Hor wat? Hor? D'Horde. Kennen ech net. So dat elo hei net. Kenne just blo. Dann, wat war nach? Dann war iergendwéi nach esou e klengen, ech soe mol Wackeldackel dran. Dat ass mol kee richtege Wackeldackel gewiescht. Dat ass iergendwéi esou kleng Féideer, wat s de op enger, op enger, op enger, op enger Fieder konns drop setzen. Dat konns de dann, ech weess net, op eng Fënster hänken oder an den Auto hänken. Dat huet da gewackelt. Oder wackelt. Dann. Irgendwie sou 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 ganze Koup Würfelen, sou ganz speziell Würfelen am Diablo-Stil. Oh. Waren dran. Ja, ja, ja. Brauchs du déi nach? Äh. Brauchs du déi nach? Ja, et si meng Würfelen. Ach Mann. Meng Würfelen. Mir spillen Pen and Paper, mir brauchen se éischter. Roueg. Meng Würfelen. Mir spillen awer Pen and Paper. Ja. Dat ass mir egal. Mir brauchen se éischter. Mir spille Breetspiller mat Kolleegen, dat ass och eppes Pen and Paper meeschtens sech. Iergendwaps vun Call of Cthulhu Dingsbums iergendseppes Dingsbums of Menschen wat och ëmmer. Mansion of I have no clue. Madness. Madness oder sou, jo. Dëse Kolleeg deen huet quasi all déi Stécker, all déi Brietspiller Dénger an hie setzt déi ëmmer op. An lo hunn ech meng eege Würfele fir déi fir déi Charakteren ze spillen an déi passen. Jo, dat ass am Fong eng Mini Pen and Paper. Ja, souzesoen. Do bass de awer och 6 Stonnen am Gaang. Jo, mee Pen and Papers ginn oft iwwer Deeg. Oh Gott. Ja, dowéinst musse mir se da kréien. Da géi op BlizzCon, kriss deng eegen. Jo, géi einfach mol dohinner. Jo, an wat war nach? An da war nach, dat hu se de Blizzard Stein genannt. Dat ass quasi eng Zort Humpen. Eppes der Däiwels. Ja. Mat ganz groussem Logo, also sou aus, also d'Humpe selwer war aus Keramik, uewen den Deckel war aus Metall an op déi, déi dat wat drop war op op der Keramik dee risegroussen X fir halt 10, fir d'zéngten Anniversary quasi, dee war halt och aus Metall an och ganz schéin. Vu Blizzard halt. En Humpe vu Blizzard. Oh yeah! Ech mengen dofir war och den Ënnersetzer gutt. Okay, cool. Dat war halt den Dénge wisou se wahrscheinlech eng Këscht geholl hu, well dee war propper an enger Këscht dran mat Styropor an alles, datt deen net futti soll goen. Jo, an ech hunn och alles propper erhinner kritt an et ass alles nach ganz. Cool, cool. Jo, dann, jo, wéi war dann deen zweeten Déngen da gelaf, wéi mam Contest an allem drum und dran? Bon, wéi ech och scho virdru gesot hunn, éischten Dag, also kanns halt, dat ass halt freides a samsdes ëmmer bei hinnen, sonndes ass et am Fong net. Donneschdes ware mir halt dohin, also mir, ech war souwisou e bëssen éischter do, also wann s de, du kanns et souguer verlängere wann s de wëlls, awer du muss halt den Hotel bezuelen, mee de Fliger bezuele si halt. Well du kriss eng Hin an eng Réckfaart, also Réckfluch vill méi. An du kanns halt soen, wéini s de hi wëlls an wéini s de erëm zeréck wëlls kommen. D'Togal an ech, mir sinn halt éischter geflunn, well mir halt och an LA nach selwer wollten am Fashion District shoppen. All Cosplayer muss eng Kéier an den Fashion District goen, mäi Gott, dat ass en Stoff. Heaven, mäi Gott, kriss de all Stëfter déi s de nëmme brauche kanns fir iergendeppes ze maachen, sief et nach nach fir Blödsinn, mäi Gott. Am beschten ee Prêt op der Bank ophuelen, dann e ganzen Container lounen fir erëm zeréck ze schécken, gell? Genau, mee den Déngen ass einfach nëmmen, déi Stëfter déi s de hei fir 20 Euro de Meter keefs, kriss de do fir zwee Dollar nogeschmass. Seriö? Jo. What the fuck? What the fuck, genau. Dat ass jo Wucher hei am Land. Op jidde Fall, wéi mir halt donneschdes dann bei eisen Hotel endlech ukomm sinn, si mir da fir d'éischt mol eis Tickete siche gaang, well d'Ticketen an den de Blizzard Store, déi si schonn op. Stell dech net do an d'Rei, du bass eng Éiwegkeet an der Schlaang, um Gottes Wëllen. Brauchs 4 Stonnen eleng nëmmen do an der Schlaang ze stoe fir eppes ze kréien. Dat geet, dat ass nach an der Rei, dat, dat, dat geet. Bei wéivill Grad dobaussen? 32. Dat geet. Ëmmer nach. An bannen waren et angenehm, so mol 23, 24 Grad villäicht, villäicht manner. Besser gewiescht fannen ech dann. Jo, bon am Cosplay bass de glécklech wanns du dobanne bass. Kann ech mer gutt virstellen. Jo, op jidder Fall, jo mir sinn higaang, mir sinn eise Goodiebag an eis Tickete siche gaang. Déi ginn iwwregens ginn déi customized, dat heescht däin Numm kann drop geschriwwe ginn, vu wegen ouni Cosplay. Jo, dat ass déck cool. Déi ginn ëmmer schéin an esou engem Déngen dra gemaach, datt si och schéin an engem proppere Plastik sinn an engem Blizzard-Bändchen. Jo, an do ass et schonn ugaangen, du stees an der Schlaang, hannert der a virun der Leit, déi einfach nëmmen hiren Ticket wëllen hunn an op eemol dréit sech ee vu vir ëm, Oh mäi Gott, bass du d'Saria vu vun der Gamescom? Äh, ja. Oh mäi Gott, kann ech e Selfie man? Äh, okay. Ja. Ja, dat ass, dat ass dann eppes, dat ass schonn e bësse creepy an iergendswéi awer och cool an awer creepy. Dat war dann halt sou e bësse mäin éischten Dag, e bësse ronderëm gelaf an vill Selfië gemaach mat Leit, déi ech net kennen. Mhm. Okay. Ah bon, wahrscheinlech och well ech halt déi knätschrosa Hoer hat, well ech hat meng Hoer jo gefierft fir d'Saria. Kanns halt schlecht e Sidecut maachen mat enger Perréck. Jo, dat gesäit een och op de Biller do. Do hat ech zwar elo en Kéier ee gesinn, dat huet zwar dat huet dat zwar gemeet, dat mécht esou hallef Perrécken. Jo, mat enger hallwer Perréck funktionéiert et, mee da muss de trotzdem ëmmer nach d'Säite rosa fierwen. Jo, Virun allem wann s donkel Hoer hues, kanns de net esou en hellt Rosa Jo, hikréien. mee halt d'Säiten eng Kéier kuerz rosa an dann erëm einfach schwaarz oder wat och ëmmer eng Fuerf fierwe geet mir, also fannen ech halt méi einfach wéi wann s de lo alles fierfs, beziehungsweise ganz kuerz Hoer kriss de och nach gutt mat engem Spray gefierft. Jo, muss nach eng kucken. Ech hunn et lo esou gemaach, dat war fir mech déi einfachste Léisung, well ech lo och net wierklech esou gutt sinn am Wig esou héich stylen, datt se tatsächlech esou halen, wéi se sollen. Do, dat léieren ech souwisou nach. Ech hunn elo mol nach dat eent oder anert vun enger gudder Frëndin bäibruecht kritt, vun dohier muss ech dat mol nach eng Kéier kucken. An jo, ech mengen, dat ass virun allem dowéinster, well ech halt déi knätschrosa Hoer hat, och halt hat, datt vill Leit halt gekuckt hunn, esou, Woah, Zarya. Jo. Jo, mee de Contest generell u sech, wéi ass deen ausgaangen? Dat dat weess ech nämlech elo net, dat hat ech net Ma matkrut. de Contest generell war e bëssen konfus einfach. Okay. Also dat war dat war dee war Sam Freides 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 owes war deen. An dat Ganzt dat war e bëssen konfus einfach nëmme well s de du Du bass dohinner gaangen, du bass d'éischt emol an eng Jury gaangen, fir ze fir datt se alles sech mol ukucke kënnen. Dann souz de zwou Stonne laang hannert där blöder Bühn, fir einfach nëmmen iergendswann mol op déi Bühn ze kommen. Well den Déngen u sech war am Fong, du has de Blizzard Contestants an dono hu se d'World Champions op de op d'Bühn geruff, well se wollten am Fong nach esou World Championship hunn. Just blöd war, datt se deen Heini, deen se do als Kommentator haten, datt deen einfach van Poubelle war, well deen huet einfach näischt gedaacht. Okay. Deen hat keng Ahnung, wat e mécht. Deen ass vun hannen vun de Leit, déi hannert der Bühn ginn ass, iwwert den, iwwert säin, säin Headset ugebläert ginn, well e Schäiss baut. Okay. Well e mat senge Kaarten net eens ginn ass an well e keng Ahnung hat, wat e soll maachen wéinst dem World Championship. Ob dat lo seng Schold war oder vun deenen vun hannen, déi keng Ahnung haten, wat leeft, no clue. Op jidder Fall war et halt um Enn sou, datt mir eenzel op d'Bün sollte goen an heen ze domm war, se propper unze ze annoncéieren, déi Leit, déi op d'Bün solle goen. Gutt, da stees de do als sämtlech World Champions stinn halt op der Bühn. Éischtens war dat den den Gromasch Cosplayer deen d'Blizzard den d'BlizzCon gewonnen huet. Ech, dann nach en bon ech als Zarya, dann war nach eent aus Taiwan, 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 Taiwan. Taiwan. Jo, aus Taiwan, dat war en e Meedchen dat huet sech als Diablo gecosplayt an ee Genji deen deen mam sech mam Video ugemellt huet. Do ass leider Gottes, muss ech och soen, do huet och ee gefeelt an zwar sollt dat e Winston Cosplayer sinn aus China, mee dee krut säi Visum net. Dat war ganz schued. En huet Dingens gewonnen for BlizzCon an krut d'Visum net gestallt. Ok, dat ass kack. Dat ass, dat ass mies. Ja. Dat ass richteg mies. An jo, um Enn stees de dann do wéi belämmert an du kriss einfach guer näischt gesot. Dat eenzegt wat op eemol gesot ginn ass, jo an deen, deen de World Championship gewonnen huet ass de Gromasch. Wat en och méi wéi verdéngt huet, well säi Kostüm war einfach nëmme wow. Allerdéngs muss ech soen, datt se dat schlecht gemaach hunn, well se hunn deen iergendswéi stonnelaang uewen op der Bühn stoe gelooss. Dee Jong, deen ass ënnergaang an deem Déngen, wou do dra war. Well ech, dee war d'letzt Joer schonn do, dee wollt d'letzt Joer schonn drun deelhuelen un der BlizzCon. An de Problem, deen deen hat, heen ass agaangen am Hotel. Deen ass net mol aus sengem fucking Hotel rauskomm, net mol vun deem, net mol an den, an de Lift komm. Deen ass do schonn agaangen an sengem Kostüm. Wow. Awer dee Kostüm ass einfach wow! Holy fucking shit ass dat gäil! Do muss ech soen, méi wéi verdéngt, deen huet de World Championship méi wéi verdéngt, deen ass einfach nëmme sou holy shit gäil. Ja. Den, den Gemat huet den Gromasch een aus Amerika, deen heescht Mike Biasi. Biasi? Biasi, jo doch. Ech weess net, ob en dat richteg esou ausschwätzt. Deet mer leed, wann hien nokuckt. Deet mer leed, wann ech wann ech e Schäiss ausschwätzen. Ech mengen net. Op jidder Fall, jo, hien huet halt dee gemat an si frou, datt en dëst Joer iergendwéi hikritt huet, och op der Bühn ze erschéngen, ouni datt en stierft. Op jidder Fall, wow. Méi wéi verdéngt. Mee dat war et dann och schonn. Dann stees de do e bësse belämmert. Du hues nach Fotoe gemaach mat allen zesummen. Et huet ee keng Anung gehat, wéi vill Plaz déi aner sënn. Kee vun den aneren vun eis, déi do stoungen, ausser de Mike, wosst, ween gewonnen huet, datt hee gewonnen huet. Déi aner wossten net, op wat fir enger Plaz si waren, nëmmen datt se d'World Championship, World Champions sënn. Méi wosste mer net. Jo, ok, dat hätt se och dann aneschters kéinte maachen. Jo, dat, also wa se scho sou eppes wëlle maachen, dann e bëssen aneschters nächste Kéier, well nope. Du has, du stongs do e bëssen wéi bestallt an net ofgeholl. Jo. Jo, dat heescht, da weess du net eben, wéivill wéivill Plaz de op der Dénge gemaach hues, dat kanns de dann net soen. Nee, ech hu keng Ahnung. Ech hunn do absolut keng Ahnung. Mee ech muss soen, och déi aner zwee, déi halt och vun de World Champions, also quasi den Taiwan Champion an den aneren America Champion halt, dee mam sech mam Video ugemellt huet, Déi hunn allen zwee wierklech mega Kostümer. Deen een, deen de Genji gemat huet, deem seng Saache waren och super propper gemat. Dat huet e mat deem nämmlechte System gemat, wéi ganz vill Stormtrooper Cosplayer, Cosplays gemat ginn. Dat Meedchen, wat an deem, an deem Diablo dra war, wat mat deem Diablo einfach nëmme risegrouss gewierkt huet, ass am Fong zwee Käpp méi kuerz wéi ech. Ja. Et ass richteg niddlech, wann dat aus dem Kostüm raus ass. Dat ass esou kleng, zäertlech, dënnt taiwanescht Meedchen an dat ass einfach nëmme sou. Do gesäis de. Cute! Do gesäis de, Sex sells zielt do net. Nee, also bei esou enge Saachen, virun allem bei Blizzard, zielt dat scho laang net méi. Bei hinnen geet et ëmmer einfach nëmmen dodrëms, ween deen akkuraatste Kostüm huet. An dat ass eppes, wou ech Blizzard och soen, Wow, dat maacht der gutt, dat do wësst der, do kucken se halt, du hues halt déi Leit vun, vun de Maacher vun, vun, vun de Charakteren, déi dann halt einfach higoen an dat se halt wierklech do déi hunn, déi wierklech déi, déi Charakteren einfach nëmmen designt hunn an déi wësse genau, wéi hir Charakteren auszegesinn hunn an déi hu se dann an der Jury sëtzen. Jo. Jo, dat heescht dann, d'BlizzCon u sech huet der Gefall, dass du eng Kéier konns matmaachen, tatsächlech offiziell. Jo, dat war scho ganz flott an ech hunn och en ganze Koup Leit kennegeléiert, déi ech soss ëmmer nëmmen als iwwer Facebook kennen an dat war schonn cool all déi Leit erëmzegesinn an jo. Nee, mee awer wéi gesot, ech si frou, dass mer dech eben dobäi haten. Mir komme lues lues zum Schluss. Gell, ech mengen annerhallef Stonn, dat ass schonn schlecht, géif ech mol sou behaapten. Nee, dat ass ordnung. Jo, mat den Interviewen, wou mer, wou mer schonn haten, zu zwee, gell? Jo. Deen een op der Luxcon, deen alleréischten, wou ech mat der hat, dann eng Kéier fir Geeks Live, elo Livestream, dat zitt sech wéi roude Fuedem duerch. Ja, wann der wëllt Saache vun him gewuer gitt, gitt einfach op mäin Channel op der Geeks Live, do gitt der genuch gewuer. Ja, nee mee awer ech wär frou wann s de tatsächlech och giffs da weidermaachen deng Karriär. An Also ech man garantéiert weider, also et sinn nach méi wéi genuch Projeten déi Ja, ja ech ech weess, mir hate jo e geplangt bëssen sinn. driwwer geschwat. Eben esou oft wéi méiglech nach op der soe mer Luxcon matmëss, respektiv d'Leit hëllefs am Hannergrond wéi s dëst Joer gemaach hues, respektiv op der op Gamescom gees an och trotzdem nach bei de Wettbewerber matmëss, och wann d'Leit se dat upisst, dat ass schäisegal, et ass däin Dram, si hunn hiren Dram an du muss däin Dram liewen, du muss egoistesch och heiansdo kënne sinn a solls souguer sinn, well et jo däin ass. An jo, an dass de dann och eng Kéier op der BlizzCon schlussendlech lands a vläicht do eng Kéier gewënns. Ech mengen, dat wär den Dram schlechthin. Giff ech Jo. lo mol sou soen. Jo, also ech wäert op jidde Fall net ophalen. Ech, wéi gesot, dëst Joer sinn ech halt net op der Gamescom, well ech halt op der FARC och e Workshop hunn. An jo, ech wäert op jidde Fall net ophalen, dat ze maachen, wat ech am léifste maachen, an dat sinn halt Kostümer an och mech dann och behuele wéi déi, wéi déi Charakteren, déi halt, déi ech halt an deem Moment och verkierperen. Jo, an. Dee ganz grousse Projet, wat nach e klengt Geheimnis ass. Also dee gëtt schonn ordentlech. Ja. Also, wéi gesot, ähm, kann zum Schluss nach eppes soen, wat s ëmmer de wat s ëmmer s de wëlls. Ähm, bei mir ass et, ech soen Iech, ech si raus. Ech si frou, dass ech ech an d'Raku den Stream konnte maachen mam Raku, äh, mam mam Raku, mam ähm, Uni Cosplay aka Kelly. Wéi gesot, wann s de eppes soe wëlls, de Mikro gehéiert dir nach an wéi gesot, ech si raus. Also ech hunn och net méi ganz vill ze soen. Ech si just frou fir déi Leit, déi halt och mol laanscht laanscht kucke komm sinn an de Stream, datt et déi interesséiert huet, wat hei esou e bësse geschwat gëtt, well ech jo och elo haut derbäi war. An for all my English followers who are also now seeing here or looking at the stream, I'm very happy that you came by and see you soon at any convention you like. Bye! Majo, an ech verabschide mech dann och eng Kéier vu jiddwerengem. Et war natierlech flott. Ech hoffen, dass en d'Leit och e bësse méi wéi elo onbedéngt nëmme bei Rout-Wäiss-Gro, wou jo elo keng Kommentarer dobäi hat, vläit alleguerten déi nogekuckt hunn an de de klenge Mini-Dokumentage, Reportage gesinn hunn. nach e bëssen Zousazinfos haten an et hinnen natierlech och gefall huet. An da soen ech och Äddi an jo, e gudde Rutsch an d'neit Joer a mir gesinn eis dann nächst Joer. Ciao!